Kwɛ, Adiana tolɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Naa Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental Food Man. Wɔbɔ mɔdɛŋ, aloo, aloo nyɛkɛɛ. Eh? No ji akɛ naa yɛ mɔ ko kɛ bua kɛ ewo kpɔ. Ewo. No ji akɛ mɛi babaoo yɛ hemɔkɛyeli yɔɔ. Ao. Wɔkɛɛ akɛ shi. Miitsɛ fɛɛ mi naakpa akɛ shi. Minyɛŋ mitsi lɛ nɛkɛ. Wow. Mɔ fɛɛ mɔ ni nuko Sweet Adjeley hiɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔŋkɛɛ mɔ akɛ shi ebɔ mɔdɛŋ YouTube kɛ Facebook, Sweet Adjeley yɛ jɛmɛ fɛɛ ni eho nii. Wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔye wɔbua lɛ, bɔ ni afee ni efee agbo. Continental Food Madam. Gogo gaga gogo. Naa yɛ mɔ ko oba kɛ. Ni onu he akɛ shi Sweet Adjeley ba, mɛni tee nɔ yɛ omli? Miishɛɛ he waa. Omiishɛɛ ohe, ni okpa gbɛ ko kɛ lɛ baakpe. Baakpe. Mɛni osumɔɔ yɛ Sweet Adjeley he? Misumɔɔ bɔ ni ehoɔ nii ehaa, kɛ eho nii egbala nɔ fɛɛ nɔ mli etsɔɔ wɔ jogbaŋŋ, bɔ ni afee ni onu shishi jogbaŋŋ. Agbɛnɛ bɔ ni ekɛ Ga futuɔ lɛ, ehaa ni wɔ Gamɛi wɔmii shɔ wɔ akɛ wɔna wɔnyɛmi Ganyo ni kɛ wɔ yɛ maŋsɛɛ ni lɛ hu e-rep wɔ jɛmɛ gbɛ wɔ. Chale. Esane waa diɛŋtsɛ. Kɛ ona lɛ, mɛni obaafee? Mafua lɛ. Obaafua lɛ. Kwɛ, mɛni po yɔɔ fɛo nɛkɛ? Ona, kɛ mɔ ko miitsu nii kpakpa, ebi ona ojɔɔ mli fɛɛ, ni bo otsɔɔ mɔ suɔmɔ. Ona agbɛnɛ wiemɔ be mli ni wɔbaashi ni wɔkɛ lɛ ayakpe nɛɛ. Oh, mi-expect akɛ makase nɔ ko he yɛ edɛŋ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Agbɛnɛ miitao ma-wish lɛ very well in all that she will do. Tamɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni ebaafee, efee jɔɔmɔ. Amɛɛ. Ni etsɔɔ wɔmɛi nibii komɛi, eya nakai ni etsɔɔ wɔ daa kɛ daa. Ablade Dance mɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, miiba odɛŋ manye. No ji akɛ shi yɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɔ, ebaasɔ diɛŋtsɛ, ejaakɛ kɛ okwɛ mi lɛ, no ji akɛ shi mitee mideka shi, ni atale ni onako ni miwo eko dã. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mije gbɛ, mitee mideka shishi ni miyajie kɛba yɛ hiɛnaanɔmɔ ni ŋmɛnɛ wɔkɛbaagba sane yɛ wɔnifeemɔ nɔ, ni miitao ni okwɛ misɛɛ fioo, mikɛ bo eje shishi, shi bo kwɛ misɛɛ. Obaana gbɔmɔ kpanaa ko yɛ jɛmɛ, gbɔmɔ ni wɔshwɛɛɛ ehe, gbɔmɔ ni kɛ wɔna lɛ shɔŋŋ, no ji akɛ wɔmii shɛɔ wɔhe akɛ enɛ lɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ. Mihe eba ni mitsɔ fe nine lɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ekpee mi kɛba ewe ni wɔmiiba ni wɔkɛ lɛ abagba sane ni wɔle he krɛdɛɛ ni ejɛ yɛ La, kɛ he ni eyashɛ, ni wɔkwɛ gbɛ anɔ ni kɛtsɔ esane lɛ ni ŋmɛnɛ kɛ wɔ baaja nɔ, ni efee hewalɛ woo nɔ kɛha nyɛmimɛi babaoo yɛ Ga nɛɛ. Kɛ agbɛnɛ no ji akɛ Ghana maŋ muu fɛɛ kɛji eba lɛ ni hoomɔ aba ehe nɛkɛ. Wɔyɛ ŋmɛnɛ wɔsanegbaa nɔ, wɔmiiba wɔbatsɔ shitɔ kɛ banku. Ga lala eko kɛɛ akɛ shi naa, ahe aha mi ee, ahe aha mi. Ahe aha mi ee, ahe aha mi, banku ni bu mama kala yeɔ lɛ. Ona akɛ shi atoto nibii yɛ wɔsɛɛ. Banku ni bu mama kala yeɔ lɛ. Hewɔ ofainɛ, gbee blɛoo, be mli ni wɔkɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnyɛmi nukpa, wɔ diɛŋtsɛ wɔnyɛmi ni wɔshwɛɛɛ ehe ni ji Sweet Adjeley kpeɔ, ni no ji akɛ wɔkɛ lɛ agba sane ŋmɛnɛ gbi nɛɛ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Miitao makase nɔ ko srɔto ko yɛ edɛŋ. Minu egbɛi kɛjɛ odɛŋ be mli ni mikɛ bo miigba sane ko ni otsɛ egbɛi ha. Mitsɛ tã ha bo akɛ mikɛ mami po ebakpe. Aha, ni mikɛɛ oo, ni obi e-mention mami nɛɛ gbɛi, ami hu maya ni ma-follow lɛ makwɛ akɛ ni mɛni pɔtɛɛ yɔɔ ni obi daa gbi kɛ ekolɛ mikɛ lɛ miigba sane ebaatsi nɛkɛ Adjeley, Sweet Adjeley. Hewɔ bua makwɛ ni ya-follow lɛ yɛ YouTube kɛ Facebook. Hewɔ kɛ e-share nibii komɛi, minaa yɛ online, hewɔ mi-follow ni mikaseɔ nibii yɛ edɛŋ fiofio. Anyɛmi, oyɛ jɛmɛ lo? Aje nii lɛ shishi momo. Kwɛ, Adiana tolɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Naa Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental Food Madam. Ao, Food Madam. International Food Captain. We'll show you how to make pizza. Enɛ lɛ eŋɔɔ wɔnaa tsɔ akɛ shɔŋŋ gbɛ wɔnaa bo yɛ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mi, mikɛ Ghana maŋ muu bii fɛɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ bo. Ni eŋɔɔ wɔnaa waa akɛ wɔkɛ bo ekpe. Obakɛ? Oyiwaladɔŋŋ. Ogbɛfatsɛmɛi. Amɛyɛ jogbaŋŋ. Amɛyɛ fɛɛ. Amɛyɛ jogbaŋŋ. Awo yɛ jɛmɛ. Eyɛ. Doc hu, Doctor Adjetey. Lɛ hu ebɛ shi. Yoo, Wɔŋa amɛ fɛɛ. Amɛhere wɔnɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Mina akɛ wɔje nihoomɔ shishi. Mɛni ni wɔkɛbaagba wɔsane lɛ, mɛni ni nɛkɛ wɔfeɔ? Bo ole akɛ wɔ Gamɛi wɔsumɔɔ ni wɔtsɔ shitɔ. Ɛhɛɛ, wɔbɛ ŋmɛnɛ, wɔbaatsɔ shitɔ. Wɔbaatsɔ shitɔ. Wɔbaafee banku. Banku. Kɛ kenaŋ. Kɛ shitɔ. Kɛ shitɔ. Wɔ ŋmɛnɛ bo egbe blɛoo, be mli ni wɔgba sane lɛ, bɛ wɔmiitsi banku lɛ. Nakai. Bɛ wɔmiishi kenaŋ. Bɛ nakai. Bɛ wɔkɛ wɔshitɔ lɛ eko eye. Namɔ ji Sweet Adjeley? Wɔkɛ nɛkɛ aje shishi. Ofainɛ, bɛ afɔ mi Maclean Naa Adjeley, weku mli ni mijɛ shi kwɛ esa ni atsɛ mi Adjetey. Shi mipapa kɛ wɔwo lɛ diɛŋtsɛ, Laban ni. Hewɔ be ni miyaa school fɛɛ atsɛɔ mi Maclean Naa Adjeley Aban. Okay. Shi bianɛ atsɛɔ mi Maclean Naa Adjeley Quaye. Maclean Naa Adjeley Quaye. Hewɔ ŋlɛ kome nɔ shikpɔŋ Adjetey. Ni ebafee Aban. Ni agbɛnɛ ebafee Quaye. Nakai. Ni ji bɛ owu gbɛi, taakɛ wɔle ni kusum lɛ ji lɛ. Yɛ be ni sa mli wɔkɛ owu hu baagba sane, ejaakɛ ni wɔba biɛ nɛɛ lɛ ji mɔ tsutsu ni kpee wɔ jogbaŋŋ kɛ fɛo. Shi ogbɛi hu eko ni otsi ta ni ekolɛ mɛi pii leee, ejaakɛ shi yɛ YouTube kɛ Facebook kɛ krokomɛi fɛɛ nɔ ni nɔ wɔle ji bɛ Sweet Adjeley, Sweet Adjeley, Sweet Adjeley. Minu Maclean. Gbɛi nɛɛ nuko dã yɛ shikpɔŋ nɛɛ shishi aloo shikpɔŋ nɛɛ nɔ ee? Special name. Mileee. Kɛjɛ migbekɛbii ashi lɛ. Okay, bɛ mikɛ mi brother, atsɛɔ lɛ Mark. No hewɔ ni mimami kɛ mi wo lɛ ni afɔ mi lɛ, ekɛ Lina gbɛi ni akɛfɔ mi. Shi for some reason lɛ, be ni wɔdaa, mɔ fɛɛ mɔ tsɛɔ mi brother Mark. Shi mi lɛ, Naa Adjeley kwraa atsɛɔ mi. Dabi, hewɔ ni obaanu ni atsɛ mi Maclean. Bɛ ekolɛ mi auntie ntɔ, mifee nɔ ko special, aloo bɛ mitee school. Oh, ni ababa gbo yitso fioo. But daa nɛɛ bɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ mi nɔ ji, bɛ mɛi pii hu tsɛɔ mi Naa. Okay. Shi bo ole akɛ La Naa amɛfa yɛ biɛ hewɔ. Kɛ aba nyɛshia ni atsɛ Naa pɛ. Mɔ fɛɛ mɔ baatsɛ. Beni yɛ mɔ ko mba, yɛ mli mba, Adjeley mba, Jɔkɔ mba. Mɔ fɛɛ mɔ ba. Wɔbɛ nɛkɛ mɔ eji. Ofainɛ. Yoo, ni La nɛgbɛ ojɛ? Ofainɛ, mimami jɛ Lɛshi. Okay. Ni mipapa hu jɛ Jlasɛ, Abrankɔ We. Oh, obɔ hiɛ kɔ sɛɛ fɛɛ, ojɛ La. La, 100%. We are proud of you, blɔfo baakɛɛ akɛ shi efeɔ wɔ shwãa nɔ. Kɛji wɔmiikwɛ bo yɛ no ji akɛ kpaa nɔ ni owie blɔfo lɛ, kɛ owie blɔfo lɛ kɛ mlijɔlɛ, mɛi po kɛ amɛmiikwɛ amɛkɛɛ amɛsumɔɔ bɔ ni owieɔ. Ni bo kɛ Ga hu futu mli, nɛkɛ kɛ ofee lɛ bɛ egbe, no ji akɛ shi wɔnyɛmimɛi Ghanabii lɛ, wɔbaabote nibii amli jogbaŋŋ, shi banku lɛ ni wɔtsiɔ, obaanyɛ okɛɛ wɔ bɔ ni ebaaya lɛ eha hu fioo. No bɛ banku lɛ bianɛ wɔkɛ ma wo dadesɛŋ mli. Ni akɛni agbli ma, agbɛlɛko lɛ ni ebo munyɔmunyɔ hewɔ wɔkɛtsɔ sɔŋ hiɛ mli. Okay. Ni wɔdo nɔ wɔshwie nɔ hewɔ bɛ wɔmiikpɔtɔ, kɛ wɔkpɔtɔ ni wɔna lɛ bɔ ni wɔtɔɔ lɛ kɛkɛ wɔkɛma la nɔ. No mli wɔmiigba bɔ ni fee ni nitsumɔ mli akɛ ojɛ La. Nɛgbɛ oda yɛ? Bɛ mida yɛ Palmwine Junction. Okay. Shi agbɛnɛ hu mida yɛ Kwei. Okay. Ejaakɛ minaa jɛ Kwei. Okay. Ni nɛgbɛ otee school yɛ nɛkɛ? Beni mikaiii moŋ lɛ, mitee school ko ni atsɛɔ lɛ Master Latte. Mikaiii fioo, shi ni mijɛ jɛmɛ ni mibaho Complex. Shi fɛɛ shi bianɛ atsɛɔ lɛ Burma Camp Primary. Okay. Atsɛɔ lɛ Burma. Ofainɛ. Okay. Wɔ no da mɛni okaiɔ yɛ La? Because amrɔ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ jeee La oyɔɔ, shi kɛ oba maŋ mli nɛkɛ ohiɔ La. Shi be mli ni oda, mɛni bo akɛ oblayoo fioo okaiɔ yɛ La he? Oo, akɛni no mli lɛ wɔda yɛ lɔri gbɛ he hewɔ, nɔ kome ni ŋɔɔ wɔnaa yɛ akutso nɛɛ mli waa ji wɔbaata lɔri gbɛ he bɛ wɔmiikane tsɔne lɛ ni hu lɛ. Aloo ekolɛ bo obaakɛɛ akɛ bo osumɔɔ colour white, hewɔ kɛ tsɔji white pii hu lɛ, bɛ bo oye first. Shi kɛ tsɔji lɛ white pii ba, bɛ okpe. Agbɛnɛ hu lɛ, no mli lɛ, biɛ nɛɛ fɛɛ efee tamɔ ŋa nɔ titri. Ejaakɛ Parks and Gardens hu yɛ biɛ, jeee maŋ. Yɔɔ biɛ, ɛhɛɛ. Hewɔ wɔgbekɛbii lɛ fɛɛ, we had a lot of fun. Akutso nɛɛ mli lɛ, efeɔ tamɔ nɔ ni bɔ fɛɛ bɔ ni obaaya, ni obaaku osɛɛ. Nakai ji bɔ ni mina lɛ nɛɛ. Kɛ miba biɛ efeɔ mi tamɔ mile fɛɛ he. Bei komɛi kɛ ofã gbɛ aahu ni oba, otsɔɔ tamɔ gbɔ. Shi biɛ nɛɛ lɛ kɛ miba biɛ nɛɛ efeɔ tamɔ mile nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ be nɛɛ just miitao wɔbaakwɛ koni kpɔbii kpɔbii ni yɔɔ maŋ mli lɛ fɛɛ wɔjwara, ɛhɛɛ, hewɔ. Lɛ obanku ewo kpɔ momo dani okɛbaama La nɔ. Banku ewo kpɔ. Kawo kpɔ. Okay. Hewɔ be kɛ onyɛ ni ota mli jogbaŋŋ lɛ, nɔ ni haa ni kwraa ba mli. Agbɛnɛ. Ejaakɛ kɛ otsi hu. No hu kɛ obɔi tsimɔ, esa ni ota mli aahu, shi kɛ tamɔ ota mli fioo ni oshi mala nɔ. Kɛ eshishi lɛ, kɛ ebe pɛ, onyɛɔ, kɛ etsɔ kpɔ onyɛɔ ojwara, shi kɛ ota mli lɛ, kpɔbii kpɔbii lɛ ni nyiɛɔ mli lɛ, ebeko. No hewɔ kɛ ojwara, efeɔ lɛ easy. Shi kɛ ebe pɛ, ehiii jwaa dɔŋŋ. Mɛni ebe oko dani banku lɛ diɛŋtsɛ fɛɛ mɔ ekome. Kɛ tamɔ okɛma nɔ nɛkɛ, ni ota mli lɛ, ebaabɔi be kɛjɛ shishi. Ɛhɛɛ, hewɔ kɛ obata mli agbɛnɛ, obaana ni no baabafutu eŋmɔ mli. Ni kɛ ebe momo lɛ, ɛhɛɛ, enyɛɛɛ efee smooth. Ɛhɛɛ, kɛ ebɔi, yes. Kɛ ebɔi be lɛ, e-colour bɔ ni eyɔɔ nɛɛ, ebaafee yellow fioo, or like cream. Ɛhɛɛ. Hewɔ kɛ eshɛ nakai ŋlɛ nɔ, ebaafee kpɔ ni ekolɛ. Kɛ okwɛ ni ahi, ehiii bo jwaa. Kaaye otsui, be mli ni wɔgba sane lɛ, wɔmiikwɛ ni wɔkɛmiiho niyenii lɛ, abaabatsi banku. Ni kɛ wɔtsi banku lɛ ta, abaashike naa, ba agbɛnɛ mikɛ wɔnyɛmimɛi, mikɛ mɛi ba ni amɛkwɛɔ wɔnyɛmi yoo lɛ jogbaŋŋ ni amɛshwɛɔ ehe, wɔ fɛɛ wɔbaata shi, bɛ agbɛnɛ wɔti banku lɛ, bɛ wɔye kɛ mlijɔlɛ. Mile akɛ ebaabɔ otsi nɛ, shi wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaafee, wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaafee yɛ he. Ofainɛ kaaye ni okwɛ, onaŋ enɛ yɛ he ko he ko fe yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Kwɛ, Adiana to lɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food, madam. Ah, oh, food, madam. International food captain. We'll show you how to make pizza, jollof, banku and okro soup, sushi and pastries. All this and more. Sweet Adjeley. Go, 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 gaga, go. Sweet Adjeley. Go, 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 gaga, go. Sweet Adjeley. Ablade TV okã yoo kwɛɔ nɛɛ ni mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashɔŋ nɛ. No ji akɛ shi wɔkɛ wɔnyɛmi ni wɔshwɛɔ ehe kã he wɔkɛ lɛ miigba sane ni ji wɔ diɛŋtsɛ wɔ Sweet Adjeley ni kɛji wɔkwɛ lɛ yɛ kpaa nɔ nɛkɛ, bɛ wɔ fɛɛ wɔtsui egbo, wɔ banku lɛ tsimɔ eje shishi ni jeee shwɛmɔ. Eta mli, eta mli, ta mli, banku lɛ ni kawo kpɔ. Okay, hewɔ obaanyɛ okɛ wɔ atsɔ gbɛjianɔtoo mli bɔ ni feɔ ni no ji akɛ shi ajeɔ banku tsimɔ shishi ni okɛ wɔ ayamu naa. Koni mɔ ni po jeee Ghananyo ni lɛ, ni kɛ ebaasumɔ ni lɛ hu efee eko lɛ ni efee. Te atsiɔ banku aahu tɛŋŋ, te ajeɔ nifeemɔ shishi tɛŋŋ? Hewɔ bɛ banku lɛ ni wɔfeɔ nɛɛ, nɔ ni mala nɔ nɛɛ, ma kɛ agblinma. Ma anaa yɛ abele mli. Ni agblinma lɛ hu anaa yɛ duade mli. Kɛ tamɔ wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli lɛ, bianɛ be ni miida, no mli lɛ, kɛ abaatsi, atɔ ni afee ma, abaahe abele. Ni abele lɛ nɔ ni emature ni egbi lɛ, nɔ ni esa. Ni egbi lɛ, no ji nɔ ni obaahe ni obaafɔ. Bei pii lɛ, obaanyɛ ofɔ lɛ tamɔ 2-3 days koni efee tamɔ e-ferment fioo. Kɛkɛ okɛtee abele gbɛlɛmɔ tsɔne tsu naa, kɛkɛ agbɛ lɛ aha bo. Kɛkɛ kɛ okɛba shia, obatsa sha lɛ nɔ. Kɛshi mɛi komɛi ni amɛsumɔɔɔ ni esha tsɔ. Ni mɛi komɛi lɛ hu yɛ ni nɔ ni esha, no ji hewɔ no lɛ bo. Bɔ ni bo, ahaa, bɔ ni bo sumɔɔ lɛ, nakai ji bɔ ni obaafee lɛ. No hewɔ kɛ esha, kɛshɛ he ni bo kɛ okwɛ ni osumɔɔ. Kɛkɛ agbɛnɛ, maŋ nɛɛ mli lɛ bei pii lɛ agblimɔ jeee wɔ diɛŋtsɛ wɔfeɔ. Obaahe kɛkɛ bɔ ni agblimɔ bɔ ni otɔ wɔyɔɔ banku lɛ mli lɛ, no hu no lɛ bo diɛŋtsɛ osuɔmɔ naa ni okɛbaafee. Shi agblimɔ lɛ hu kɛ obaafee lɛ, no bɛ kɛ otsɔmɔ duade lɛ, okɛbaawo nu mli. Koni no hu asha. No kɛ okɛwo nu lɛ mli ni esha fine lɛ, kɛ ogbɛlɛ, kɛ ogbɛlɛ, kɛkɛ agbɛnɛ kɛ tamɔ abele kotoku loo ashikinshaŋ kotoku lɛ, bɔ ni akɛ, kɛ ogbɛlɛ ni nu yɛ mli lɛ, otao ni ojie nu lɛ fɛɛ yɛ mli. No bɛ okɛ nu lɛ, obaatsɔ owo abele kotoku lɛ mli, aloo ashikinshaŋ kotoku lɛ, shi oŋaaa mli. Okɛbaama shi ni nu lɛ diɛŋtsɛ aje mli fioo, fioo, fioo. Ejaakɛ kɛ oŋa mli pɛ, ojie starch lɛ ni yɔɔ duade lɛ mli lɛ, ni starch lɛ hu fata he ni banku lɛ baafee tswaa. Wɔ jɛmɛ ŋlɛ nɔ kɛha agblimɔ nɛ. Ni ogbala ma hu nɔ mli. Hewɔ bɛ kɛ agbe naa, nɛgbɛ ashɛɔ agbɛnɛ? Hewɔ kɛ ofee fɛɛ ota, bɛ agbɛnɛ ona oma kɛ ogblimɔ. Ni tsɔɔ akɛ shi banku tsimɔ baanyɛ aya nɔ. Bei pii, mɛi komɛi ni ekolɛ amɛ hu amɛsumɔɔɔ agblimɔ. Ahaa, hewɔ amɛbaa use ma folo. Shi kɛ osumɔɔ agblimɔ, usually, kɛfee bɔ ni afeɔ lɛ ji, ekolɛ abaakɛɛ, mi nɛkɛ misumɔɔ mafee 2 to 1. Enyɔ. Ena akɛ bei pii amɛhaa ni ma moŋ yafa. Fa, nakai. Yiŋtoo ko yɛ sɛɛ. Efeɔ tamɔ agblimɔ hu jara yawa fe ma. Shi agbɛnɛ lɛ hu lɛ, banku lɛ yɛ nɔ ni okɛbaaye. Kɛ bɔ ni otao ni efee bɔdɔɔ eha. Kɛ okɛmiiye eŋmɔ mli lɛ, obaanyɛ ofee lɛ fã kɛ fã. Aloo po ekolɛ obaaha ni agblimɔ anumɔ mli. Ni kɛ okɛmiitsɔ shitɔ lɛ hu lɛ, bei pii lɛ wɔhaa ni ma yafa fe. Ɔ, mɛni agblimɔ ni haa ni, agblimɔ falɛ haa ni etsɔɔ, agblimɔ falɛ tsɔɔ banku lɛ mli walɛ. Wɔbote walashihilɛ mli hu fioo, kɛ wɔkwɛ banku lɛ fioo lɛ, bɛ wɔkwɛ walashihilɛ mli saji hu. Kɛji eba lɛ YouTube, bɔ ni ohoɔ niyenii kɛtsɔɔ maŋbii lɛ, abɔɔɔ he nɛkɛ, minako mɔ ko ni eshɛ bo oŋlɛ nɔ dã. Mile hu akɛ abɛ mɔ ko nakai. Jeŋ koji ejwɛ nɛɛ fɛɛ ni ehe comment lɛ, yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaakane comment lɛ ekomɛi. Wɔnyɛmi yoo lɛ kome po lɛ, leebi nɛɛ ekɛɛ, kɛ mishɛɛ ha lɛ, kɛ mishɛɛ ha lɛ. Atsɛɔ lɛ Beryl Naa, nakai ji bɔ ni miwo egbɛi ha. Ni ekɛɛ, enaa shikun lɛ, ebaa biɛ nɛɛ ni ekɛ bo bakpeɔ. Shi ni enyɛɛɛ ni ekɛ bo ebakpe lɛ, ekɛɛ, I love her so much. I love her so much and she is my mentor. Ni mikɛ lɛ gba sane lɛ, mikɛɛ eshɛɛ nɛɛ baaha bo. Leebi nɛɛ yɛ nɔ be ni atswa 7:46 lɛ, nɔ ni eba. Ofainɛ, good morning. Hope you are good, bro. Please don't forget my message to Sweet. And please ask her if she can WhatsApp me or send me her contact so that I call. Ofainɛ, enɛ lɛ, ejɛ Beryl Naa dɛŋ ni ekɛha ni nii nɛɛ ashɛ odɛŋ. Mɛni okɛɔ onyɛmi yoo nɛɛ? Oo, anyɛmi yoo, obaanyɛ otswa mi aahu. Tswa mi. Bɛ atsɛɔ mi Naa, bo hu atsɛɔ bo Naa, hewɔ bɛ nyɛmimɛi nɔŋŋ ji wɔ. Yoo, hewɔ bɛ oshɛ wiemɔ ni okɛwo midɛŋ lɛ, nɔ ni ebashɛ wɔnyɛmi nukpa dɛŋ. Emli ebɔi timɔ. Emli ebɔi timɔ. Hewɔ kɛ obaayɔse lɛ, miwole naji mamɔ dade lɛ nɔ. Anɔkwale. Koni ewa mi ni mikɛtsɔ, ejaakɛ minine kome nyɛɛɛ afee dɔŋŋ. Ɛhɛɛ, hewɔ wɔhiɛ lɛ nɛkɛ fiofio kɛshi ebaati, kɛkɛ kɛ eti lɛ, wɔbɔi mli ta. Okay. Hewɔ nɛkɛ ŋlɛ nɔ ni kɛji okwɛ pɛ, bɛ ebɔi kpɔwoo. Ɛɛ, kɔsɔ na kpɔbii kpɔbii nɛɛ. Kɛ ekomɛi be yɛ mli pɛ bɛ, nyɛkɛbaake mi, nyɛbanku lɛ baawo kpɔ. Shi bɛ wɔbaaye lɛ nakai. Wɔbaaye kɛ mlijilɛ. Shi efeee nakai hu po. Ekafee nakai. Ogbo nana diɛŋtsɛ wɔkɛta shi ni etsiɔ banku wɔ. Kpɔ kome nɛkɛ po ehiii. Ana. Ko na po shi mi, eye mɔ kɛ yeli lɛ da fe nɔ fɛɛ nɔ akɛ kpɔ kome nɛkɛ po ehiii banku mli. Ɛɛ. Kɛ ehi mli hu nyɛkɛbaake mi, ejaakɛ enɛ feko fe over 20 years nɛ. Ewɔ. Oh, bɔ ni atsiɔ banku nɛkɛ. Nɛkɛ. Mitsi eko etsɛ. I see. Obɛ kɛtsɔ wɔnɔ moŋ ni wɔnyɛmi yoo lɛ eto lɛ nɛkɛ ni efeɔ. Wɔbaaye kɛ mlijɔlɛ. No ji akɛ shi banku lɛ mitsɔ banku kɛmiiba. Ofainɛ, te oje shishi tɛŋŋ? Ofainɛ, ni mitee, migbekɛbiiashi mifee home economics yɛ biɛ nɛɛ. Shi ni mifã gbɛ ni Home economics yɛ SS aloo? Yɛ SS. Okay. Ni mishi biɛ wɔ first term in SS2. Okay. Ni mikɛshi maŋ nɛɛ mli hewɔ, efee tamɔ midalɛ mli fɛɛ yaje maŋsɛɛ. Shi beni midako lɛ, minyɛkwɛ ko ni kɛ mi auntie lɛ ni kwɛɔ mi lɛ yɔɔ. No mli lɛ, kɛ ebaaho nii lɛ, eshiii wɔ kwraa. Kɛ ebaaho nii lɛ, belɛ esa ni obatɛ masɛi ni owu la kɛ nii hewɔ, mikase nihoomɔ dani mitee shi. Ni ashɛ jɛmɛ eshɛ he ko lɛ, niyenii ji komɛi yɛ ni kɛ otɔ wɔ ni ona kɛ nii. Hewɔ agbɛnɛ lɛ hu lɛ, miyɛ shia ni no mli lɛ mitsuuu nii. Okay. Mikwɛɔ gbekɛbii lɛ. Hewɔ minyɛmi naanyo ko kɛɛ mi akɛ shi oo, ayɛ platform ko ni atsɛɔ lɛ YouTube, because ejaakɛ ni migbe school lɛ naa, school lɛ ni mitee lɛ, bianɛ be ni mifeɔ internship lɛ, la shã mi. Okay. Yɛ Kpataashi. No be ni la shã mi yɛ Kpataashi lɛ, mile shi efee akɛ shi agbɛnɛ kɛ mitee Kpata wulu shishi lɛ, ŋmiŋmi mɔɔ mi. Hewɔ misumɔɔ, no ni mikɛkpa nitsumɔ, ni mibote gbalashihilɛ mli kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni. Okay. Agbɛnɛ miyɛ shia, shi bei pii lɛ mɔ ko baatswa, ebaabi akɛ oo, Ajele, miitao mafee enɛ, aloo miitao mafee enɛ. Te afeɔ lɛ tɛŋŋ? Okay. Ekɛɛ mitsɔɔ lɛ kɛ nii. Hewɔ ni minyɛmi naanyo lɛ kome kɛɛ, oo, kpokpaa ni platform. Plama. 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 Plama ko eba ni atsɛɔ lɛ YouTube. Obaanyɛ, miheɔ miyeɔ akɛ shi obaanyɛ ni ofee nɔ ko yɛ jɛmɛ. Okay. Shi mi hu mihiɛ gboɔ nii, hewɔ ni mitee mina akɛ mɛi pii lɛ, kɛ amɛfee lɛ, amɛshaa amɛhe kɛ nii hewɔ. Shi hiɛkwɛmɔnɔ ni mina mɔ ko ni lɛ kɛ efee lɛ, belɛ okpɔlɔ nɔ nɔŋŋ pɛ ona. Ona, okay. Hewɔ ni mikɛɛ oo, nɛkɛ okpɔlɔ, okpɔlɔ nɔ ni nanɔ hiɛ nɛɛ. Manyɛ ni matee ni mi hu maje shishi fiofio. Hewɔ klɛŋklɛŋ. Te akɛɔ video yɛ Ga mli tɛŋŋ? Video nɔ. Wɔmiikase nii, obɔ ni ole video gbɛi yɛ Ga mli, aloo bo obaakɔi ni bo nɔ, ofainɛ kɛba ni wɔtsɛ. Because nakai photo and mfoniri. Aha, shi video lɛ, wɔtsɛɔ lɛ video. Obɔ ni ole, ofainɛ kɛba. Klɛŋklɛŋ nɔ, miha ni mibiyoo fee. Okay. Eshi Amadan Kekle. Hewɔ no sɛɛ, mi diɛŋtsɛ mikɛ nibii fiofio babɔi jɛmɛ, wo shi fɛɛ kɛ bɛ hɔ camera sɛɛ, hewɔ bɛ niyenii pɛ, obaana niji kɛ miwaobii bɛ, no pɛ ona gbɔmɔtso lɛ, ɛhɛɛ. Shi ebashɛ he ko lɛ mɛi hu shwɛ akɛ shi amɛbaana. No ha ni ŋmɛnɛ mihiɛ ka faŋŋ ni mɔ fɛɛ mɔ ena mi nɛɛ shi. Yɛ mibaje shishi ni, I think efeɔ mi akɛ esa mahiɛ, ejaakɛ tamɔ nɔ ko ni mifee ni mi diɛŋtsɛ mina akɛ esa mahiɛ waa ji spice blend ko. Ni okɛbaaho nii. Okay. Tamɔ garlic, ginger kɛ nibii ni obaagbɛlɛ. Bei pii lɛ efeɔ tamɔ bɛ daa nɛɛ kɛ obaaho nii lɛ, kpaako dani esa ni ogbɛlɛ. Okay. Kɛ nii. Shi mikɔ plan ko akɛ shi obaanyɛ ogbɛlɛ kɛkɛ okɛwo ice cube trays amli. Okay. Okɛwo freezer mli. Kɛ ewa, kɛwo nu oho, okɛ ekome ofɔ mli nɔŋŋ. Ɛhɛɛ, ni wɔ mɛi ni wɔyɔɔ maŋsɛɛ ni ekolɛ otee nitsumɔ, etɔ bo. Etɔ bo. Kpaako oba, kpaako oyakɔ garlic, kpaako oyakɔ ginger. Shi kɛ oba ni olo esele lɛ, kɛ ojale he oma nɔ nɔŋŋ, okɔ ekome loo enyɔ ofɔ nɔ. Okɛ otsɛnsi amoo shwie mli ni obu naa ni ota mli, ota mli nɔŋŋ, owo nu eje shishi. Mina akɛ shi esa mahiɛ waa hewɔ, mɛi pii jɛmɛ nɔŋŋ shishijee nɔŋŋ ni mɛi ebasa mɛi ahiɛ. Hewɔ no mli po lɛ, bɛ YouTube lɛ nɔ pɛ miyɔɔ, mileee po akɛ manyɛ ni mikɛba Facebook. Hewɔ ni mikɛbaho Facebook fiofio, no po diɛŋtsɛ mikɛgbala mɛi kɛya YouTube lɛ nɔ. Shi agbɛnɛ nɔ ni ha ni mibaka Ghana waa ji platform ko ni no mli lɛ yɔɔ Facebook lɛ nɔ, atsɛɔ lɛ Tell It Moms. Yes. Mikɛ niyenii lɛ yabɔi jɛmɛ fɔŋ. Anɔkwa, esa amɛhiɛ, amɛ onukpa ni yɔɔ mli lɛ kwraa, esa ehiɛ waa. Atsɛɔ lɛ Babi Newby. Kɛ ekwɛ nɛɛ mikɛɛ oyiwaladɔŋŋ, bo hu owa mi. Lɛ ni, lɛ ni. Mɔ ko ni blɔfo baakɛɛ bɛ ingrate ni, ni kɛ okɛ lɛ na shramɔ kpakpa pɛ bɛ ehiɛ ekpɔɔ nɔ. Jeee wɔ ni, Gamɛi hu baakɛɛ, ni kɛ akɛ niyenii ha lɛ bɛ ekɛ naabu miitsumɔ shikpɔŋ. Hewɔ ofainɛ obaanyɛ oya nɔ. Hewɔ ebasa oblayei ahiɛ ni eŋɔɔ amɛnaa. Hewɔ amɛ onukpa bei pii lɛ kɛ okɛ nɔ ko baafɔ jɛmɛ diɛŋtsɛ esa ni okɛfɔ ni a-approve. Okay. Shi ebajie mi yɛ approval nɔ. Okay. Ni mi diɛŋtsɛ minyɛɔ mikɛ niyenii lɛ yafɔɔ jɛmɛ be fɛɛ be ni misumɔɔ. Hewɔ no hu wa ni eha Ghana maŋbii pii na akɛ shi ona awula nɛɛ lɛ nɔ ni efeɔ nɛɛ ni esa amɛ fɛɛ amɛhiɛ. Hewɔ nakai ji bɔ ni fiofio ni ŋmɛnɛ webii lɛ pii ni ji mɛi ni kwɛɔ mi. Ejaakɛ kɛ eba lɛ subscribers lɛ, mitsi tamɔ nɛɛ shi babaoo, ŋmɛnɛ ni wɔbaaje shishi lɛ ni miyafili, miyakwɛ. No ji akɛ shi over 648K, aloo thousand subscribers yɛ YouTube. Kɛ agbɛnɛ hu lɛ, kɛ oba Facebook lɛ, bɛ over 729,000 subscribers. Ni kɛ ohiɛ nɛkɛ following, ni ji mɛi babaoo nɛɛ fɛɛ ni amɛnyiɛ osɛɛ, ni amɛmiikwɛ onifeemɔ, jeee nɔ ko bibioo ee. Jeee shwɛmɔ kwraa. Shi mabi akɛ shi otsi ta akɛ obashɛ nɛkɛ ŋlɛnɔ ni oyɛ nɛkɛ mɛi babaoo, eyafee easy? Enaaa lɛ mlɛo. Kwraa, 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 kwraa. Well, shishijee lɛ, kɛ okɛ video fɔ jɛmɛ po onaaa mɔ ko mli akwɛ. Bɛ ekolɛ owekumɛi ni okɛɛ amɛ akɛ ofee nɛkɛ nɔ ko lɛ, bɛ amɛnɔ amɛkwɛɔ. Hewɔ no mli hu, minuuu nibii pii ashishi ejaakɛ nɛkɛ computer nɔ nitsumɔ kɛ nibii nɛɛ, me, I'm not very good yɛ mli. Shi hewɔ e-take me, be ni mina 1 year yɛ YouTube lɛ nɔ, no mli lɛ minako 500 subscribers. Subscribers, you don't mean it. It take me 2 years dani mina 2,000, I mean, 1,000 subscribers. Shi ni mina 1,000 lɛ, ebɔi yaa fioo, fioo, fioo. Okay. Kɛyashi be ko ni mifee beef sauce ko. Ni mifee beef sauce lɛ ni mɛi pii kwɛ. Mɔ ko kwraa bakɛɛ akɛ shi ebaka number 20 yɛ Ghana trending. Trending. Okay. Ɛhɛɛ, ni mi po no mli lɛ mileee nɔ ni ji nakai nii lɛ. Shi mikɛɛ oo, okay. No mli lɛ be ni mifee nakai niyenii lɛ, no mli lɛ miyɛ mɛi 13,000. Okay. Ni be ni otsi shɛɔ, mishɛ 30. Be ni otsi shɛɔ, hewɔ mi diɛŋtsɛ anɔkwa, efee mi naakpɛɛ because bɔ ni etɔ mi po dani mina, bɔ niyenii po ni mifee ni ha ni mishɛ nakai lɛ, under 30 minutes. Etsɛ one of the easiest niyenii ji ni mifee. Ni no mli ni mikɛfɔ jɛmɛ, eha mi mɛi nakai, hewɔ agbɛnɛ ebafee tamɔ migbɛi ba trendy fioo. Hewɔ agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ko ni etaoɔ ni mafee miiba. Agbɛnɛ mikɛɛ, ei, mɛni sane mikɛ mihe yawo nɛɛ? Hewɔ shi fɛɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ nɔ ko baaba, makɛɛ yoo. Kɛ mileee feemɔ po, makɛɛ yoo. No, shi kwɛ, afee sanebimɔ, ejaakɛ obuɔ niyenii babaoo, srɔtoi, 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 ni efeɔ ohiɛ yaa kɛ, ei, hewɔ nɔ fɛɛ nɔ Naa Adjelele feemɔ. Nakai. Nɔ fɛɛ nɔ Naa Adjelele feemɔ. Nɛgbɛ oyakase? Shi fɛɛ nɔ, nɔ mli ohiɛ ni ogbala mli otsɔɔ wɔ. Because ni kɛ obi mi nɔ ko ni mileee feemɔ, makpɛlɛ. Bɛ Gamɛi kɛɛ kpɛlɛmɔ woɔ be. Shi bɛ mafee research, matao, matao. Shi nɔ kome, ei, Ataŋkpa kɔmɔ najiaŋ. Oh. No, it's okay. It's part of it. Oda, oda, bankuchi mɔ. Nɛkɛ wɔle lɛ. Lamlu kɛ nibii, efee najiaŋ efee. Kɛ oyɛ maŋsɛɛ onaa lɛ nɛkɛ. Shi biɛ nɛɛ lɛ, be ni obaagbe nii feemɔ naa, ekɛ bo eshwishwa shi wɔ kɛ oye hu lɛ. Oye kɛ mlijee lɛ. Oye kɛ mlijee lɛ, ejaakɛ etɔ bo dani onyɛ ofee. Obaana bɔ ni wɔbaaye nii nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ no mli ogbala mli akɛ ofeɔ research. Mifeɔ research. Kɛ nɔ ni mile feemɔ. Mi sister yɛ biɛ nɛɛ, eyaa ni ebaato wɔ mɔ ko. Okay. Bei pii lɛ wɔbaawo mɔ nyɔmɔ. Mɛi komɛi hu ni amɛkɛbaake bo. Shi mɛi pii ji mɛi ni amɛsumɔɔ ni owo amɛ nyɔmɔ. Nyɔmɔ. Kɛkɛ eyakase, kɛkɛ kɛ lɛ hu ekase lɛ, kɛ esha, kɛkɛ ekɛmaje mli. Okay. Bei pii hu lɛ mɛi po diɛŋtsɛ kɛ ona mɔ, mɔ baaba biɛ. Mɔ baaba fee etsɔɔ wɔ. Nibii komɛi ni onaa ni is unusual ni mifeɔ. Shi nibii lɛ ekomɛi hu lɛ kɛ mitswa naa agbala mli atsɔɔ mi lɛ, bɛ mi diɛŋtsɛ mimɔ. Oh. Okay, mi nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ behind the scenes lɛ, ŋmɛnɛ oha ni wɔle nibii komɛi bɔ ni eyaa lɛ ha. Shi eŋɔɔ minaa akɛ kɛji mɔ ko eshwɛ enɛɛmɛi po ewie, ona akɛ wɔnyɛmi yoo lɛ eyeɔ anɔkwa jogbaŋŋ. Eha ni wɔle behind the scenes lɛ akɛ jeee nɔ fɛɛ nɔ blɔfo kɛɔ, Gamɛi kɛɔ nɔ ko akɛ oleete, oleete, amɛle nɔ fɛɛ nɔ. Shi wɔnyɛmi yoo lɛ, eha ni ole akɛ nibii komɛi ele ni efeɔ lɛ jogbaŋŋ. Ekomɛi hu ni mɛi kɛbahaa lɛ ni ekolɛ akɛ mɔ ko ebabi lɛ akɛ feemɔ nɔ ko ni jɛ kooyigbɛ, ŋmɛnɛ wo batakali. Kɛ nɔ ko ni ebako ehiɛ nɔ dã, ebiɔ mli ni agbala mli etsɔɔ lɛ, ni ji research lɛ, ni kɛ ofee nɔ ko ni jeee nihoomɔ po, shi oskul yaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ebajo ohiɛ ni ole lɛ, kɛ otee nɔ ni ofee lɛ kɛkɛ, eyeee emuu, shi kɛji ogbele shi ni onu nibii ashi ni ofee lɛ, ni eyeɔ emuu jogbaŋŋ. Hewɔ eji nɔ kome ni wɔkase yɛ nii nɛɛ mli akɛ kɛ oyaafee nɔ ko lɛ, prepare mɔ, saamɔ ohe jogbaŋŋ. Kɛ ebi ni ogbele shi ni onine anyɛ ashɛ nɔ fɛɛ nɔ nɔ, feemɔ nakai bɔ ni afee ni onine aye omanye. Ekome hu lɛ mikɛɛ, be ni wɔmiiwie lɛ, nyɛmi nuu lɛ ekome hu atsɛɔ lɛ Nii Odoi. Sweet Adjeley, Sweet Adjeley. Ni wɔmiiba shia mli hu wɔkɛ lɛ ba. Ni eboteɔ mli nɔ ekɛɛ, Sweet Adjeley, Sweet Adjeley. Enako lɛ bebeebi ekɛɛ Sweet Adjeley. Wɔmiitsa wɔsanegbaa nɔ. Ekɛɛ ni ejeɔ shishi lɛ, 1 year ma mli ena 500 subscribers pɛ, ni ona akɛ nii lɛ eyako hiɛ. Hewɔ ona akɛ fiofio ni wɔfeɔ ni ekɛnuɔ nu, aloo fiofio ni adɔdɔŋ kɛ kpeɔ gbee toi kɛmakɛɛ. Hewɔ ona akɛ shi kɛ oje nɔ ko shishi lɛ ewa, shi kɛ oŋmɛ otsui shi ni ofee, ekolɛ gbi kome pɛ ni ebaatsɔ nɔ ni okɛbaagba mli. Hewɔ ofainɛ, nɔ fɛɛ nɔ tsui blɛoo ni oha ni ohiɛ awa, ni nii lɛ baaya nɔ jogbaŋŋ. Mina akɛ agbɛnɛ wɔ banku lɛ ebe. Be etsɛ kɛba, shua nɛɛ nɔ nɛ. Ebe. Ebe. Efee ready, wɔbaabolɔ. Yoo. Wɔbɛ kɛ wɔkɔ rɔba bɛ. Wɔkɛwo bowl lɛ mli. Banku lɛ nɔ ni abɔ ee. Blema fɛɛ wɔkɛbaafɔ tsɛnsi naa nɔ nɔ. Bianɛ ashɛ hiɛ. Blema ko ni mikaiɔ nɛɛ. Ei. Mi lɛ akwa abɔ miyeɔ ee. Nɔ ni akwa. Mɛni tɛ? Ni abɔ. Shi enɛ lɛ camera yɛ biɛ hewɔ ekolɛ mihiɛgbele mɛi miikwɛ. Hewɔ bɛ wɔbaaya lɛ nɛkɛ. Nɛkɛ. Nɛkɛ hu kɛ oye lɛ tamɔ etɛ kɛ ejwɛ anaaa mli. Kwɛ, Adiana tolɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food madam. Ao, food madam. International food captain. We'll show you how to make pizza, jollof, banku and okro soup, sushi and pastries. All this and more. Sweet Adjeley. Go, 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 go. Sweet Adjeley. Go, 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 go. Sweet Adjeley. Kwɛ, Adiana tolɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food madam. Ao, food madam. International food captain. We'll show you how to make pizza, jollof, banku and okro soup. Hewɔ no ji akɛ shi wɔje Kedanshi lɛ shishi. Ona bɔ ni eyaa lɛ. Mɛɛ loo ŋmɛnɛ okɛbaaye banku? Wɔhiɛ red fish, mile akɛ no ji wii waa lo. Wɔ onukpai amɛ. Amɛtsɔɔ wɔ. Wɔmiitase Ga lolo. Wɔnyɛ yoo lɛ be fɛɛ, efeɔ yɛ blɔfo lɛ mli ni Ga futuɔ. Shi ŋmɛnɛ lɛ wɔtee lɛ Ga. Ga sɔŋŋ kɛ blɔfo kome kome. Aha, hewɔ mɔ ni ole Redfish yɛ Ga mli lɛ kɛba ko, kɛ yoo wa hu ni ebɛ wɔtswa dɛŋ wɔha lɛ. Ofainɛ loo hu. Kɛ Song. Song, Song lɛ wɔkɛ lɛ fɔɔ kpee, kɛ agbɛnɛ hu lɛ, ekome, enyɛmi lɛ, eko yɛ sɛɛ. Naa Kpanla. Kpanla lɛ sumɔɔ waa. Hewɔ wɔkwɛ, wɔle akɛ o YouTube channel lɛ, etee shɔŋŋ ni ale. Shi naagbai komɛi hu baa ogbɛ nɔ bei komɛi. Nyɛsɛɛ ko nyɛna ni mɔ ko kwraa ni o-post nɔ ko lɛ, ni mɔ ba comment ni comment lɛ, kɛ Ganyo kɛɛ bo akɛ nii lɛ diɛŋtsɛ ni eba comment, ana enaa ni ana eyitso lɛ, bo diɛŋtsɛ ona he ni wɔyɛ, ebafee remark ko ni, eyafee remark ko ni jeɔ ŋma. Nɛkɛ nibii nɛɛ okɛ saŋŋ fɔɔ kpee ni to omɔ mli oha tɛŋŋ? No lɛ daa nɛɛ wɔkɛkpeɔ. Kɛ oje shishi amrɔ, efeɔ tamɔ nɔ ko ni onako dã. Shi beni be miishwie mli lɛ, belɛ bo hu okase nibii krokomɛi ni okɛbaabu ohe ni haa ni nɛkɛ attacks nɛɛ egbɔ naa. Ejaakɛ ekomɛi yɛ ni obaate shi leebi, nɔ ni obaakane lɛ, kɛ okwɛ naa lɛ, for the rest of the day lɛ, efite o day lɛ fɛɛ shi. Eshɛ he ko lɛ, ole akɛ nii nɛɛ ni mikɛaafɔ jɛi nɛɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ baasumɔ. Mɔ ko, mɛi komɛi yɛ ni ebaawa amɛ, mɛi komɛi yɛ ni amɛbaawie nii kpakpa yɛ he, ni mɛi komɛi hu lɛ, nakai nɔŋŋ. Efeɔ akɛ kɛji toibolɔ bo, aloo kwɛlɔ, onu nɔ ni wɔwieɔ shishi lɛ, bei pii lɛ abaa lɛ akɛ shi nyɛmimɛi komɛi ni amɛkwɛɔ wɔ Sweet Adjele nii lɛ, amɛfeɔ nii lɛ tamɔ atoɔ ni akpiti shi ewo nɔ ni efeɔ mli. Aloo kɛ edamɔ sɛi ko nɔ, obaajie sɛi yɛ shi ni etswa shi ni nɔ ni efeɔ fɛɛ efite. Te nibii nɛɛ komɛi ni ebɔ ohiɛ ni te o-handle-ɔ lɛ tɛŋŋ? Bei pii lɛ, nibii komɛi ni mɛi ŋmaa, kɛ ona, obaagbe. Ejaakɛ bei pii lɛ nɔ ni mɔ lɛ ŋmaa edɔ bo emɔ. Kɛ oshi ofɔ jɛi, mɔ ko hu baaba ni ebafi mɔ sɛɛ. Hewɔ kɛ ona nakai lɛ, efeɔ tamɔ nɔ ni awoli ofala mli. Ɛhɛɛ, hewɔ kɛ ona nakai nɔ ko lɛ, obaagbe, ojieee mɔ naa po. Okay. Mɛni ji nii lɛ kome ni ebɔ ogbɛ nɔ? Ekolɛ kɛjɛ niŋmaa po shi, ekolɛ mɛi komɛi etee oyi nɔ apaŋ ni nɔ ko nakai eba, ni obaanyɛ oshɛ kome ni. Oh, be ko lɛ, mɔ ko fee nɔ ko nakai ni ekɛ wɔ mɛi ni wɔkwɛɔ nii lɛ yɛ jɛmɛ ekomɛi, ewie saji komɛi yɛ mihe ni ha ni mibafee basaa fioo, ejaakɛ bei pii lɛ kɛ okɛ mɔ ko yɛ ni nɔ ko yaa nɔ ni oleee nɔ ni yaa nɔ, egbɛɔ naa fe nɔ ni ole nɔ ni yaa nɔ, akɛ oo nɛkɛ obaakpa he fai, aloo mɔ kɛ esumɔ ekɛbaake bo shi enɔ oleee nɔ ni yaa nɔ, ɛhɛɛ, fe huhuuhu. Nakai, nakai. Shi sɛɛ mli lɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ fee mi dromɔ ni nɔ fɛɛ nɔ ebɛ ebaka shi faŋŋ ni mina he ni sane lɛ jɛ kɛ he ni etee ni wɔfee nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ amrɔ nɛɛ lɛ, nyɛ kpakpa nyɛ diɛŋtsɛ, kɛ ona nɔ ko ni mɔ ko yaŋma yɛ mihe lɛ, minyɛmi nuu, kɛ mikɛha bo ni okane lɛ, kɛ oyabote otsu mli nɛkɛ nɔ obaakoto shi ni obɔi sɔlemɔ kɛmiiha mɔ, ejaakɛ bei pii lɛ kɛ nɔ ko yaa nɔ yɛ mɔ ko wala shihilɛ mli lɛ, mɛi komɛi feɔ amɛ taŋ. Hewɔ mi lɛ, nyɛ nɔ ni mina, mina akɛ oo, mɛnɛ lɛ, nɔ ko efee lɛ taŋ. Hewɔ amɛŋmaa nii lɛ ni ekomɛi loomɔ. Nakai sane. Mɛni bɛŋ, nɔ ni afeɔ nɛɛ efeee maŋbii fɛɛ fɛo. Fe abaanyiɛ mli ahu ni abaalomɔ yɛ enɛ nɛɛ mli, ni mɛni bɛŋ afee? Shi bo eko lɛ, bo lɛ oyɛ jɛmɛ akɛ shi owa mɛi, shi jeee mɔ fɛɛ mɔ naa lɛ nakai. Hewɔ blɛoo blɛoo kɛkɛ kɛ mɔ ko wie nɔ ko yɛ ohe, ni okwɛ ni obaanyɛ ni odamɔ naa, obaadamɔ naa ni okwɛ ni onyɛ odamɔ naa lɛ hu, obaagbe. Be nɛɛ mikɛha minyɛmimɛi yei bibii loo onukpai, Ganyo fɛɛ Ganyo ni ekolɛ eyɔɔ mli akɛ obaaje nɛkɛ nɔ ko shishi lɛ, esa ni ona ni ole akɛ shi attack lɛ ebaaba, shi kaahiɛ mli. Kɛ mɔ ko fee bo nɔ ko po ŋmɛŋmɔ lɛ, Ejaakɛ kɛ ohiɛ mli lɛ, onitsumɔ eyaaa nɔ. Ejaakɛ blɔfo kɛɛ you are dwelling on it. Hewɔ esa ni oŋmɛɛ he ni eya kɛkɛ. A new day, joy comes, yes, with a new day. Hewɔ kɛ okɛ no wo oyitso mli lɛ, belɛ obaana akɛ shi onitsumɔ baaya nɔ. Miishwee ji akɛ Gamɛi pii baabɔi nɔ ni mifeɔ nɛɛ feemɔ. Daabi. Beni mije shishi lɛ, mikaiii po akɛ mina Ganyo kome po yɛ jɛi. Shi efeɔ akɛ shi gbɛ etɛ nɛɛ amɛmiiba fiofio. Hewɔ belɛ nyɛmimɛi, wɔmiiwo nyɛ ekãa ee, oblayoo ni okwɛ, kɛ oblanuu po ji bo lɛ, oyɛ big sister, nyɛmi nukpa ni baanyɛ atswala bo naji. Kɛji YouTube channel nɛɛ ko baasumɔ ni bo hu ofee lɛ, belɛ ofainɛ, ni obɔ mɔdɛŋ ni ojo onɔ shishi. Shi mɔ kɛ baaba biɛ nɛɛ, esoro bɔ ni bei pii wɔnaa nibii komɛi wɔhaa. Shi kɛ mɔ ko ni ena akɛ oshɛ shɔŋŋ ni ebaasumɔ ni lɛ hu ebɔi eko feemɔ, mɛni hewalɛ woo kɛbaaha mɔ, mɛɛ sɛɛnamɔ kɛji okwɛ, ona yɛ nifeemɔi nɛɛ, ni hoomɔ yɛ internet lɛ nɔ kɛmiitsɔɔ mɛi? Mɛɛ sɛɛnamɔ ona ni no baanyɛ awo mɔ ko ekãa akɛ, belɛ mi hu mitao mafee? Belɛ nitsumɔ bɔ ni eyɔɔ ji, nyɔmɔwoo yɛ he. Shi nyɔmɔwoo lɛ bɔ ni eyaa lɛ ji mɛi abɔ ni baakwɛ bo. Okay. Ɛhɛɛ, hewɔ kɛ mikɛɛ nyɔmɔwoo ni jeee bo pay, shi abaa pay bo. Nakai. Hewɔ nɔ ni wɔnyɛmi yoo lɛ feɔ ni mɛi pii kwɛɔ, awoɔ lɛ nyɔmɔ yɛ he. Nakai. No hewɔ kɛ okɛ nii nɛɛ, mfoniri, video lɛ, kɛ okɛfɔ̃ jɛmɛ ni mɔ ko kwɛ, awooo bo nyɔmɔ. Okay. Shi kɛ okɛfɔ̃ jɛmɛ ni mɛi bɔi kwɛmɔ, kɛ mɛi fioo kwɛ hu lɛ, bei pii lɛ, onaaa nɔ ko, ɛhɛɛ. Ejaakɛ amɛkɛɛ threshold, mileee bɔ ni akɛɔ no yɛ Ga mli. Shi kɛ oshɛko nakai threshold lɛ, nakai, awooo bo nyɔmɔ. Okay. Shi fɛɛ mli lɛ, oŋmɛɛ, you don't give up. Kɛ omia ohiɛ akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ nɛɛ, no nɔŋŋ kɛka ehiɛ, and then obaafee lɛ jogbaŋŋ. Okay. Jeee ni ofee nɔ ko kɛkɛ. Kɛ ofee lɛ jogbaŋŋ ni mɔ ko na, ni efee lɛ fɛo, lɛ hu ebaakɔ ephone, ebaa send eha mɔ ko yɛ WhatsApp lɛ nɔ akɛ oo, kwɛmɔ nii nɛɛ ni mikwɛ nɛɛ, minya he waa, bo hu kwɛmɔ, bo hu kɛ okwɛ, okɛha mɔ ko, hewɔ nakai, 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 hewɔ tɔmɔ. Shi bɔ ni eyaa lɛ ji, fɛɛ ka maŋ nɔ ni akwɛɔ bo yɛ. Maŋ kɛ akwɛ bo yɛ America maŋ mli lɛ, no lɛ omanye, no obaana shika. Oh, okay. Jogbaŋŋ. Shi kɛ akwɛ bo yɛ maji komɛi tamɔ Ghana, India, loo nɔ ko, belɛ esa ni no lɛ mɛi babaoo diɛŋtsɛ akwɛ. Mi nɔ yɛ ba lɛ nakai, ejaakɛ bɛ hiŋmɛi kome too lɛ nɔ akɛkwɛɔ yɛ maji srɔtoi anɔ, otee ba lɛ tɛŋŋ hiŋmɛi ko kɛkwɛ. Shi kɛ obɔ, shi hiŋmɛi ko kɛkwɛ yɛ maŋ kroko nɔ, bɛ afee shika bibioo eha mɔ. Ona akɛ shika ni ayeɔ yɛ America maŋ mli lɛ, eda fe wɔ Ghana shika. No hewɔ wɔkɔ lɛ akɛ shi dani obaakwɛ mi video lɛ, afeɔ ad. Okay. Hewɔ ad lɛ ni baaba, amɛ pay YouTube lɛ he ni mikɛ sini lɛ yafɔ̃. Amɛ pay amɛ. No hewɔ kɛ ekolɛ Ghana ni Coca-Cola bii fee amɛ ad lɛ, ni a pay yɛ Ghana 100 cedi lɛ. Kɛ mi miikwɛ yɛ Ghana, abaajie Coca-Cola nɔ eha mi. Ɛhɛɛ, kɛ bo okwɛ yɛ Ghana, ni abaajie Coca-Cola aha bo. Ni kɛ minyɛmi nuu nɛɛ hu kwɛ yɛ America, lɛ hu abaajie Coca-Cola aha lɛ. Shi Ghana Coca-Cola bii lɛ, amɛ pay YouTube ekolɛ 100 cedi. Okay. America Coca-Cola bii lɛ, amɛ pay YouTube ekolɛ $100. Ona bɔ ni eyaa lɛ, hewɔ kɛ YouTube baaha mi 50, ni amɛ hu amɛbaakɔ 50 lɛ, belɛ mi mana 50 cedi. Ni mɔ ni hu ni enɔ akwɛ yɛ America, lɛ hu ebaana $50. Oh. Onyɛŋ ni okɛto he. Okay, shi video kome too lɛ nɔ. Video kome too lɛ nɔ. No ji akɛ ŋmɛnɛ wɔnu nibii ashishi jogbaŋŋ. Ni mabi naa sane ko, mi makwɛ akɛ ebaanyɛ eha wɔ hetoo lo, wɔle akɛ ebaaha wɔ. Yɛ shika nɛɛ gbɛfaŋ, mɛɛ shika ni da fe fɛɛ ona so far, aloo ni ona? Ni be ko lɛ, be tamɔ blonya mli lɛ, efee akɛ mi lɛ Ghana titri akwɛɔ mi yɛ, hewɔ esa ni I have to work extra hard. Hewɔ mikɛ sini pii wo jɛmɛ. Okay. Hewɔ Nyɔŋmɔ agbo nɛɛ lɛ, mina 10,000. $10,000. Okay. Yɛ nyɔɔŋ kome nɔ. Shi no sɛɛ nɛɛ, etee down, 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 down. Oh. Hewɔ be ni mishɛ jɛi ni mina nakai mikɛɛ, ee, enɛ lɛ bɛ onward, onward. Ahaa. Shi asumɔ onward, onward, onward lɛ, e-fall back, back, back. Ɛhɛɛ, hewɔ eyaa ŋwɛi ni ebaa shishi. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ tamɔ kɛ ekolɛ, ŋmɛnɛ ji gbɛtɛ nɛɛ mikɛ togbɛ ko wo jɛi. Togbɛ akwɛ waa shi maŋ nɔ ni akwɛɔ yɛ ji India. Hewɔ India bii ashika nɔ ni abaatsɔ ni akɛbaawo mi numɔ. Shika akwɛ yɛ he ko tamɔ UK. Nɛkɛ ni amɛyeɔ pounds lɛ. Bɛ nakai nyɔɔŋ nɔ kwɛ mina nii. Oh, na UK bii nyɛbakwɛa ee. America bii kwɛ, nyɛ sɔŋŋ wɔtaoɔ, Europe kɛ America. Shi Ghana bii lɛ sumɔɔ mi. Amɛsumɔɔ mi waa hewɔ. Nakai. Daabi, nakai. Nikasemɔ ni yɔɔ jɛmɛ, kɛ shramɔ, efeɔ akɛ nɔ ni he hiaa. Ahaa. Hewɔ Ablade TV lɛ nɔ yɔɔ ni wɔkɛ wɔnyɛmi yoo. Eya ŋwɛi. Esa ni ekwɔ. No ehiaa, ejaakɛ ni wɔfeɔ nii nɛɛ, wɔhako bo agbo teŋ ee. Shi bo diɛŋtsɛ ohe onibii ni okɛkpee wɔ nɛɛ eko ni. Ni agbɛnɛ hu lɛ akɛ nyɛmimɛi ni jɛ Metro TV ba, mɛi pii atswa bo ni aba nɛɛ fɛɛ, kɛ aba kɛ obaaŋmɔ waa, kɛ niyenii yɛ biɛ ni wɔkɛ bo baaye waa. Shi akɛ, oh, wɔmiitswa wɔ kotoku lɛ ma, ejaakɛ shika fite akɛhe nii lɛ. Hewɔ enɛɛmɛi, kɛ wɔ fɛɛ wɔmiifee ni wɔmiikwɛ channel lɛ, ni wɔmiipromote lɛ, kɛ nɔ ko fioo lɛ, be fɛɛ be ni ehoɔ niyenii lɛ, be fɛɛ be ahe nii kɛ shika. Bɛ eye ebua. Hewɔ bɛ wɔmiitsɔ no nɔ nɔŋŋ wɔkɛmiida bo shi yɛ nɔ ni ofeɔ he. Shi agbɛnɛ wɔba wɔmaŋ, Ga. Te ona Ga shikamɔ ha tɛŋŋ? Akɛ Ganyo fɔmɔ bi. Akɛ, am I proud? Yes. Aloo, yes. Tamɔ. Are you a proud Ga? No lɛ, no doubt. Mitsakeee miwiemɔ kɛha wiemɔ kroko kwraa, ejaakɛ mi diɛŋtsɛ Ga wiemɔ eŋɔɔ minaa. Ni bei pii lɛ, it's good to know he ni ojɛ. Okay. Ni ohiɛ kpaaa oshishifã nɔ. Ni daa nɛɛ obaaku osɛɛ ni obaaya shi. Mi lɛ kɛ mina ŋkwɛ wɔ Gamɛi wɔbaafee mɔ. Okay. Akɛ, eshɛ he ko lɛ bei pii lɛ social media nɛɛ onaaa Gamɛi. Hewɔ bei komɛi egbaa minaa. Ɛhɛɛ, ejaakɛ tamɔ nitsumɔ ni mitsuɔ nɛɛ, minyɛmimɛi gbɔi lɛ, amɛ amɛkwɛɔ mi fe Gamɛi. Gamɛi, okay. Hewɔ mishweɔ akɛ shi nɔ ko miiya nɔ yɛ wɔ Ga maŋ wiemɔ mli, wiemɔ miilaaje. Hewɔ mi lɛ, no ji nɔ kome ni, beni migbekɛbii ashi ni wɔyaa skul lɛ, Ga. Kɛ otee skul atsɔɔ Ga. Ga. Shi bianɛ fɛɛ shi Ga, kɛ otee skul atsɔɔ Ga dɔŋŋ. Nakai. Fɛɛ sɛɛ Ga pɛ atsɔɔ yɛ jɛmɛ. Hewɔ bei pii obaanyɛ ni odamɔ onyɛmi Ganyo hiɛ ni ekolɛ be ni oshwɛ emasɛi onu ni ewie Ga. Kɛ otsɛ lɛ akɛ obaahe nii lɛ, ekɛbaabi bo yɛ wiemɔ kroko mli akɛ nii obaahe. Bei pii lɛ mi lɛ miyaa nɔ ni miwieɔ Ga. Okay. Ejaakɛ shi no ji miwiemɔ. Although ni wiemɔ minuɔ ekokomɛi lɛ hu lɛ, kɛ mikwɛ bo ni Ganyo ji bo lɛ, no lɛ Ga esa ni wɔwie. Wie. No, owie nɔ ko ni efee mi fɛo akɛ jeee ni ojie nii amli. Shi okɛ nyɛmimɛi krokomɛi kwɛɔ, ni tsɔɔ mi akɛ shi wɔ fɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Shi kɛ oyɛ nɔ ko hu lɛ bɛ, owa ni obaayi. Miyɔseɔ akɛ shi yɛ o videos lɛ mli lɛ, okɛ Ga futuɔ. Niyenii agbɛi komɛi po kɛ nibii lɛ, kɛ eko ni mɛi komɛi abaatsɛ maŋ krokomɛi amɛgbɛi ni amɛyɔɔ kɛha nakai nibii lɛ. Shi bo otsɛɔ Ga gbɛi lɛ komɛi dani kɛ obaatsɛ blɔfo nɔ hu lɛ, bɛ otsɛ. Misanebimɔ ji ani bei komɛi kɛ okɛ Ga futu lɛ, mɛi komɛi naa naagba, ni abaakɛɛ, mɛni oyɔɔ nɛkɛ Ga, mɛni nɛkɛ nɛkɛ, okɛ ekomɛi kpeɔ? Ɛɛ, mikɛkpeɔ. Mɛɛ, ejaakɛ bei pii lɛ, amɛyi pii ji mɛi ni amɛbaakɛɛ akɛ jeee Gamɛi pɛ kwɛɔ bo. Ona, wɔwiemɔ nɛkɛ wiemɔ kroko, aloo bɛ wiemɔ blɔfo lɛ sɔŋŋ, ejaakɛ, kɛ wɔhe sɔlɛ po kɛkɛ ee. Shi mɛi komɛi yɛ ni amɛnaa nii lɛ tamɔ, mile akɛ amɛnaa akɛ mijie nii amli lo, shi mi hu eba lɛ natural. Jeee ni akɛ ekolɛ mijieɔ gbɛ akɛ nii nɛɛ ni miho nɛɛ, kɛ eshɛ biɛ mawie Ga, daabi. Kɛ mihiɛ wiemɔ ni kɛ obaayɔse, wɔ Ga wiemɔ, blɔfo yɛ mli waa. Mɛi ni eyako skul po, nibii komɛi yɛ ni amɛnyɛɛɛ amɛtsɛ yɛ Ga mli, ja blɔfo. Ɛhɛɛ, nakai, hewɔ wɔ Ga wiemɔ, mɛi pii kɛɛ ewa. Hewɔ wɔ Gamɛi diɛŋtsɛ, nibii komɛi yɛ ni kɛ wɔhiɛ Ga wiemɔ nɔ be ni obaana blɔfo lɛ, be ko mita plane mli ni wɔmiiba ni oblayoo ko ni ta misɛɛ, ebi kɛ ena ni mishi lɛ, wɔsɛɛ, sɛɛ, sɛɛ, wɔgbe nɛkɛ, oo, ŋmɛnɛ lɛ, Ga baaje kɛ. Hewɔ ni miwie nakai fioo, oblayoo lɛ enu. Ni eŋɔɔ enaa. Mikɛɛ, because, ɛhɛɛ, mikɛɛ miwu akɛ shi, ei, gbekɛ nɛɛ ni ta wɔsɛɛ nɛɛ lɛ Ga baaje kɛ. Ejaakɛ bei pii lɛ osumɔɔ ni owɔ, ni be ni obaakɔ hɛle oshi lɛ, eshwɛ fioo abaashɛ. Shi kɛ nɔ ko disturb bo lɛ, belɛ na ni ole akɛ owɔ. Nakai. Nakai. Hewɔ oblayoo lɛ ni miwie nii lɛ egbɛ naa, because ekolɛ ejwɛŋ akɛ bo hu ohiɛ bi, enyɛɔ eba kɛ ni hewɔ mite shi ni miya use hejuu he lɛ ni mikɛ lɛ yakpe yɛ jɛmɛ. Hewɔ ni ekɛɛ oo, mɛnɛ ji mɔ ni gbɔ naa, ni mikɛɛ oo, owula fɛɛ fɔ ni oha nii nɛɛ. Hewɔ lɛ mami lɛ jɛmɛ ni ebɔi mi kɛɛmɔ akɛ oo, nɔ ni owie lɛ, egba naa fioo. Shi wɔmiiwie yɛ Ga mli, hewɔ kɛ miwie lɛ kɛ ewie, shi oblayoo lɛ, Ayigbenyo ni, shi bɔ ni wɔwieɔ kɛ ekɛ mi wie lɛ, jeee ni wɔmiibe, shi wɔmiiwie sane, hewɔ ni wɔwie wɔta ni blɔfo flight attendant ko kɛɛ, mɛni wiemɔ nyɛwieɔ? Ejaakɛ ni nyɛwieɔ fɛɛ minuɔ blɔfo hu futu mli. Hewɔ efee mi ŋmɔnɔ waa, ejaakɛ nɔ ni ewie anɔkwale kwraa ni, ejaakɛ wɔ Ga wiemɔ, obaanyɛ ni tamɔ nɔ ni mikɛbaakɛɛ, ejaakɛ makɛɛ instead ni obaakɛɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ, kwɛmɔ nɔ ni mɔ nɔ kɛɛ. Wɔwieɔ nakai ni ekolɛ instead lɛ po mɔ ni kɛɔ lɛ eleee spell mɔ. Shi wɔ wɔwiemɔ nakai ji bɔ ni etsɔ. Ni kɛ wɔkwɛ naa ebaalaaje kwraa. Wɔnyɛa wɔ fɛɛ wɔmɔa wiemɔ mli ntsɛ, ni bɔ ni wɔnyɛmi lɛ hu yaa lɛ, nakai nɔŋŋ wɔsumɔɔ lɛ. Jeee ni ejie fufui ŋkpɔ, shi moŋ lɛ, ebaa wiemɔ lɛ. Wɔbaakɛɛ lɛ akɛ shi ni jeŋ akaje wui, shi kɛ eho eniyenii lɛ, ekɛ Ga afutu mli nakai nɔŋŋ, ekɛ spice lɛ eha wɔ tamɔ bɔ ni ekɛ spice-ɔ niyenii lɛ, bɛ eye emuu. Anyɛmimɛi, okai okwɛ Tso kɛ Tso, ni miikɛɛ bo akɛ bɔɔ mɔdɛŋ ni ogbɔ oshwa ni mɔ fɛɛ mɔ ana ni amɛkwɛ. Wɔkɛ wɔnyɛmi nukpa Sweet Adjeley. Bei pii lɛ misumɔɔ bɔ ni etsɛɔ egbɛi lɛ, minyɛɛɛ matsɛ lɛ bɔ ni eyaa lɛ, shi no kwraa nyɛkɛɛ egbeɔ nyɛ, mi hu egbeɔ mi jogbaŋŋ. Wɔya wɔsanegbaa nɔ. Ni no mli lɛ, miikɛɛ akɛ shi miiwie about spices, ni ekɛ spices srɔtoi eba ni kɛ okɛwo oniyenii lɛ he lɛ, ebaaye emuu jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni mileee akɛ eshɛ Ghana, shi kɛji eshɛ Ghana lɛ, ebi ni obɔ mɔdɛŋ ni onine ashɛ eko nɔ. No ji nɔ ni minyɛmi yoo Naa Yemo Oko Nelson ni yɔɔ biɛ nɛɛ, ekɛɛ akɛ o spices ofainɛ obaanyɛ okɛ wɔ nɔ ko fioo yɛ he. Ani eba Ghana, kɛ ato ona he ŋma abaana eko yɛ. Ani abaanyɛ ahe in bulk, ni ji babaoo ni mɛi anyɛ ahɔɔ. Ejaakɛ oyɛ huge following ni quality lɛ hu hewɔ, mɛi baasumɔ ni amɛna eko. Bɛ, mijɛ shishi fioo yɛ maŋsɛɛ he ni miyɔɔ. Okay. Ni mina akɛ minyɛmimɛi Ghanabii amɛnya he waa. Shi kɛ mikɛɛ mafee yɛ jɛi ni mikɛɛ maje biɛ ni ahɔɔ, ejara baawa. Okay. Hewɔ kulɛ mikɛɛ oo, miiba makwɛ. Ejaakɛ mile akɛ mɛi hu yɛ maŋ nɛɛ mli ni amɛ hu amɛfeɔ nakai maja nibii ni amɛhɔɔ. Shi ni mibashɛ, bɛ nibii enyɔ ni baanyɛ aba. Bɛ esa ni makɔ gbɛ kroko kwraa nɔ ni mafee he ni no flavour kɛ nɔ ni foo mu lɛ, eyaŋ. Ejaakɛ nibii lɛ ni he hiaa mi ni mikɛbaafee lɛ, minaaa yɛ biɛ. Ɛhɛɛ, hewɔ tamɔ be ko ni mimami miiba, minyɛmi yoo lɛ, emaje mi powder, nakai nɔŋŋ akɛɔ lɛ yɛ Ga mli. Emaje mi ginger powder, shi ni mibashɛ biɛ ni akɛ asoma ginger bɛ aka lɛ bɔ ni eyɔɔ tamɔ mɛi ni hɔɔ amɛkaa koni ekafite kɛ eshɛ he ko. Okay. Kɛkɛ bo diɛŋtsɛ obaahe ni obaagbɛlɛ. Obaagbɛlɛ, ebaafee mlu mlu. Mlu mlu lɛ. Shi agbɛnɛ, nii ni mifeɔ, sabolai mlu mlu yɛ mli. Okay. Ginger mlu mlu yɛ mli. Garlic mlu mlu yɛ mli. Carrot mlu mlu yɛ mli. Ayɛ eko ni atsɛɔ lɛ celery. No lɛ, no ji nɔ kome ni kɛ mikɛwo mli lɛ, ni etsakeɔ. Ni ehiɛ kwraa kwraa. Hewɔ kɛ onu eŋmaa ni oje kɛ nii, ojwɛŋ he po onu shishi. No lɛ minaa kwraa shi nibii ni eshwɛ fɛɛ, manyɛ mana shi eshwɛ gbimɔ. Okay. Ni ebaadɔ mi akɛ mikɛbaaka hulu nɔ ni magbi. No hewɔ mina akɛ bɛ, esa ni maku misɛɛ ni miyatsu nii waa. Koni manyɛ mana shika ni mikɛhe akɛ industrial dehydrator, no akɛgbiɔ nii. Ɛhɛɛ, hewɔ no ji nɔ ni miikwɛ jara, jara ebɛ mlɛo. Ebɛ mlɛo. Hewɔ no ji eha ni bɛ eba lɛ akɛ esa ni maku misɛɛ ni ma re-strategize. Okay. Ni makwɛ bɔ ni mafee ni mikɛbaaba maŋ nɛɛ mli ni, because kɛ mihɔɔ lɛ $10 yɛ America, kɛ mikɛba biɛ 50 cedi kɛsɛɛ, mileee mɔ ni po ni baahe. Hewɔ misumɔɔɔ ni magbee shi ni misumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ hu anyɛ ahe lɛ easy and affordable. Hewɔ no ji nɔ ni miitao makwɛ mli, koni manyɛ ni mana akɛ made in Ghana completely ni miŋoo kɛ nɔ fɛɛ nɔ bɛ mihe yɛ biɛ ni mikɛfutu nii. Hewɔ bɛ nɛkɛ ji bɔ ni eji, akɛ yɛ maŋsɛɛ, kɛho po kwraa America, jɛmɛ ni mɛi he. Shi yɛ biɛ nɛɛ ni okwɛ bɔ ni baafee ni eko baashɛ biɛ nɛɛ. Amrɔ nɛɛ America pɛ eyɔɔ. Okay. Hewɔ mɛi ni yɔɔ America fɛɛ, amɛbaanyɛ ni amɛha order koni amɛhe. Kɛ oyɛ maŋsɛɛ hu ni otaoɔ ni mikɛmaje bo lɛ, tamɔ mikɛ eko maje mɔ ko yɛ London. Okay. Shipment lɛ pɛ for spice lɛ enyɔ, mi pay $30. Okay. No hewɔ plus spice lɛ enyɔ, $10 ekome, bɛ $50 ni okɛhe spice. Ewa, enaa wa fioo. Ona ei. Okay. Okay. Shi nii ni ŋɔɔ naa, aya efɛɛ etamɔ otoɔ tsɛ yoo ko. Bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, kɛ nyɔmɔ fɛɛ nyɔmɔ ni obaawo, owo ejaakɛ ole akɛ nɔ kpakpa ni oyaana kɛba oshia. Hewɔ why not? Kɛji no ji akɛ spice nɛɛ emli wa, esɛɛ bɛ, ni ebaaha nɔ ni eŋɔɔ, ni eŋɔɔ kɛ mlijee lɛ, kɛ okɛ shika ni jara wa fioo baahe lɛ, minaaa nɔ ko kwraa yɛ he. Hewɔ ni mile hu akɛ shi mɛi ni amɛ use eko, amɛye he odase akɛ shi o spice lɛ esɛɛ bɛ. Hewɔ nyɛfainɛ nyɛwaa ni nyɛhea, bɔ ni afee ni enyɛ ni ehe industrial machines lɛ eko ni ekɛfee. Bɛ wɔmiiya wɔhiɛ nɔŋŋ, ni ekɛɛ eyaatsu nii jogbaŋŋ ni no ji akɛ shi enyɛ ehe industrial machine nɛɛ. Mile akɛ nyɛteŋ mɛi komɛi ni nyɛkwɛɔ, nyɛyeɔ shika. Mile akɛ okɛfɔ o followers ahiɛ, aloo ejeee nɔ ko ni otaoɔ ni ofee. Because kɛ okɛfɔ amɛhiɛ ŋmɛnɛ nɔŋŋ, I'm sure akɛ abaanyɛ ahe aha bo. Aloo obɛ nakai, mɛi komɛi amɛhiɛ gboɔ kɛ nakai nibii feemɔ. Mihiɛ gboɔ waa shi mafee. Ofainɛ waa. Okɛɛ ofee home economics. Bei pii yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ, mɛi ni yaa secondary school ni amɛyafeɔ home economics lɛ, anaa amɛ yɛ gbɛ ko nɔ. Kɛ mi miifee general arts lɛ, bulɛ ko, akɛ bulɛ ko haa mi. Kɛ miifee science lɛ, abaakɛɛ omɛnɛ bɛ ebaatsɔ doctor. Home economics hu. Ao, wɔ lɛ abuuu wɔ kwraa. Akɛ wɔ, wɔ zongo lɛ mli. School lɛ diɛŋtsɛ kɛ otee home economics class lɛ, ehɔ he ko. Tamɔ Tema School nɛkɛ ni mitee, kɛ obote school lɛ mli nɛkɛ, science block, general art, visual art, business. Oo, wɔhɔ amɛsɛɛ. Amɛsɛɛ, oh. Ewo. Although hu ni abuuu wɔ, kɛ niyenii lɛ be pɛ, ona nanemɛi. Anɔkwale. Ewo. Home economics lɛ is very underrated. Shi It's very important. Very, very, very important. Because amrɔ nɛɛ YouTube lɛ nɔ ni yɔɔ, mɛi komɛi yɛ ni jeee home economics amɛfee. Okay. Shi amɛkɛ hewaa hoo nii lɛ. Mɛi komɛi yɛ ni ekolɛ solo nitsumɔ kwraa ni amɛtsuɔ, shi amɛna akɛ okɛ hoo nii lɛ mɛi kwɛɔ, ewo amɛ hu nihoomɔ ji nɔ ni amɛfeɔ yɛ jɛmɛ. Ewo kɛ oblayoo fioo loo oblanuu fioo ji bo ni otaoɔ ni ofee home economics lɛ, abaaye ohe fɛo po. Shika ha ni no. Oyafee nuu. Oyafee nuu ni ofee home economics. Akɛ bo nuu ni ohɔ ya, bo nuu ni oyafee nɛkɛ nɛkɛ. Okay. Shi wɔmaŋ gbɛi moŋ lɛ, hii lɛ titri moŋ ji mɛi ni hoɔ nii. Ni ji yɛ ablotsiri. Even yɛ shia amli lɛ diɛŋtsɛ, bei pii lɛ hii lɛ po hoɔ nii fe yei lɛ. Shi bo ole wɔ, wɔjɛ Africa, ebɛ lɛ nakai yaha wɔ shi. Kaaha ni ohiɛ, dabi, kaaha ni ohiɛ miigbo kwraa kɛ nihoomɔ kã otsui nɔ, hoomɔ. Nyɔŋmɔ baanyɛ ni ekɛ bo ashɛ he ko ni esa ni okai akɛ shi doctors amɛyeɔ nii, nurses amɛyeɔ nii, lawyers, journalists, mɔ fɛɛ mɔ yeɔ nii. No kɛ oyeee nii obaagbo. Obɛ nyɛ, nyɛhiɛ wɔ mli, kɛ ojie wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo aloo Yehowa yɛ mli lɛ, mɛi ni toɔ niyenii agbɛjianɔ. Nakai. Mlitsɛmɔ akɛkpaa blɛ. No naa, home economics lɛ hu obaanyɛ ni okɛbatsɔ nutritionist. Ehewɔ naa nɔ ni hewɔ ni wɔ Ghana maŋ nɛɛ nɔ abuuu course lɛ kwraa. Shi nibii saŋŋ boteɔ mli. Oh yeah. Ni niyenii hoomɔ hu lɛ, it involves a lot of science. Kɛ osusuuu onibii jogbaŋŋ, kɛ oshã blodo, kɛ okɛwo oven, be ni ebaabi etsɔ fufui. Ehewɔ esa ni ole akɛ oo, kɛ mi-use ashikinsha kɔɔpo kome lɛ, mikɛ sikli awale enyɔ baawo mli, mikɛ yeast awale fã baawo mli. Kɛ ole, jeee ni ole owo mli kɛkɛ. Fɛɛ kɛ science is involved. Ehewɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, tamɔ ni mitee New York Restaurant School nɛɛ, wɔfee nutrition as part of course lɛ. Ni nutrition lɛ, it's mainly science because nɔ ni mɔ ko baaye kɛ hela ko ni eye. Ni bo nutritionist lɛ, bo ni esa ni oha ni ele akɛ ekolɛ mɔ ko ni eye sikli hela lɛ, baakɛɛ eye sikli hela. Kɛ etee shia, eyeee nɔ ko nɔ ko ni sikli yɛ mli. Shi sikli hela baanyɛ lolo lɛ egbe lɛ. Ejaakɛ ekolɛ ebɛ eye banku nɛɛ, eye kɔmi nɛɛ, eye fufui nɛɛ, kɛ omɔ fɛɛ kɛ ebote gbɔmɔtso lɛ mli lɛ, eyatsɔɔ sikli. Shi mɔ ko ni ekaseko he nii lɛ, oo, akɛ mikaye sikli, oo, kɛ onyɛ Fanta po ni okɛha lɛ enuuu. Shi jeee Fanta baagbe bo. Omɔ ni oyeɔ, ona, ehewɔ nihoomɔ kɛ niyenii sane lɛ, no nilee sane ni, just mɛi lee. Wɔmiikase nii, ehewɔ kɛ eba lɛ home economics kɛ nihoomɔ, nilee kɛ ŋaa ohiɛ akagbo kwraa, feemɔ kɛ mlijɔlɛ. Ni no ni wɔnyɛmi yoo amrɔ nɛɛ efeɔ yɛ YouTube, ni etsɔ enitsumɔ kome oti ni efeɔ. Shi be mli ni egbala mli lɛ, sɔŋŋ no naa, kaafo nda, mina akɛ miitsɔɔ naa fioo fioo. Fata wɔ yɛ biɛ ni okɛ wɔ baaye, mina akɛ ekome ni. Ekome miitao escape. Must escape. Kwɛ, Adiana to lɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjele, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food, madam. Ah, oh, food, madam. International food captain. Ni ewɛ no mli o, okpɔ shitɔ mɔ ko ŋkɛɛ akɛ shi naa. Jeee nakai akpɔ shitɔ, jeee nakai afeɔ shitɔ. Eyɛ gbeyei. Ni aloo nɛkɛ shitɔ nɛɛ. Enɛ nɔŋŋ, mikɛɛ miikpɔ shitɔ nɛɛ, kɛ jeee shitɔ atsɛɔ lɛ. Ei, shitɔ atsɛɔ lɛ. Ehiɛ kpa nɔ akɛ Ghana, wɔyɛ wiemɔi srɔtoi. Shi ekɛɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ shitɔ moŋ ji Canaan shitɔ. Shi enɛ atsɛɔ lɛ mɛko. Oh, nakai. Ele akɛ shitɔ ni ale lɛ, bɛ wɔ moŋ wɔŋɔ. Wɔ shitɔ. Ofainɛ. Nɔ ni amɛ fɛɛ amɛle akɛ shi shitɔ shitɔ, wɔle lɛ akɛ Canaan shitɔ. Nakai. Ni enɛ wɔtsɛɔ lɛ shitɔ tsuru aloo kɔmi shitɔ, kɛ oba La maŋ mli lɛ. Abaakɛɛ wɔ enɛ kɔmi shitɔ, maye kɔmi shitɔ, ofainɛ oha mi kɔmi shitɔ, ni oha mi Canaan shitɔ. Nakai. Ehewɔ jɛmɛ ni mina akɛ, ei, Adjele yɛ sane mli. Ni nibii bibii nɛɛ mɔ ko kwraa baanyɛ ekɔ bɛ ekɛfee sane. Bɔ ni ofeɔ lɛ, jeee nakai mi hu atsɔɔ mi, jeee nakai ofeɔ lɛ kɛ nibii. Oh! Akɛ nii ewo midɛŋ akɛ mikpɔ. Shi kwɛ banku lɛ bebeebe ni obaana style. Ni majɛ gbɛ matsɔ lɛ nɛkɛ, ni matsɔ lɛ nɛkɛ, ni matsɔ lɛ nɛkɛ. Mɔ ko baakɛɛ no mɛi naagbee naa dani owieɔ. Shi makɛɛ akɛ shi, manyɛ makpɔ lo? Oh, akɛ maba shi fioo. Mibaje biɛ gbɛ moŋ, yoo. Ena akɛ mi etee kaa mli. Makwɛ akɛ mi hu mikpɔ. Ei! Ohe sa ei. Ei, ei, enɛ la wo. Ei. Jeee shwɛmɔ sane. Ei, oo, Doc baafee very proud. Doctor Adjetey. Ei, lɛ shitɔtsɛ. I see. Ewo ebaafee proud. Onukpa, ba wɔti, ba wɔti, ba wɔti. Banku ni wɔkɛnyɔ shitɔ mli. Banku, shitɔ, banku bɛdɛbɛdɛ kɛ shitɔ ni etse. Auntie, naa ofainɛ, mifee eko. Mifee eko, kɛ mikwɛ naa, mishwie mihiɛ shi. Oh, anyɛmimɛi, eyɛ fɛo pam, onaŋ enɛ yɛ eko eko fe. Be mli ni mi Nii Obodai, mikɛ minyɛmi yoo onukpa ni ji Sweet Adjeley eba ta shi ni wɔkɛ lɛ miigba sane. No ji akɛ wɔtsɔ processes amli. No ji akɛ fɛɛ mli ona akɛ shi gbɔmɔ ni etse nɛ. Wɔfee nibii etɛ, etɛ nɔ wɔhiɛ nɛɛ, wɔtsi banku, ni wɔshike naa. Agbɛnɛ efee shitɔ, ni stage lɛ fɛɛ ko kɛ ashɛ baakɛɛ oo, banku lɛ, dadesɛŋ lɛ he lɛ, bɔ ni efee lɛ, bi ni wɔkpla efee, bi ni wɔfee lɛ nɛkɛ, ona akɛ etse. Be mli ni agbɛkɛ naa hu shi ta, ni ebi ni akpɔ shitɔ lɛ kɛɛ oo, bɔ ni biɛ nɛɛ yɔɔ, lamlu lɛ kɛ nibii ni eshwie shi lɛ, ebi ni abɛ, no hu wɔkwɛ, afee dani atsa nɔ. Yoo kpakpa namɔ ana. No eko wɔnyɛmi yoo lɛ, no ji akɛ shi ejie lɛ kpo kɛtsɔɔ wɔ. Kɛji esɔ ohiɛ ofainɛ ni oshare, ni osubscribe to Ablade TV lɛ. Bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔkã he wɔ create more content yɛ Ga wiemɔ mli. Ni Ga wiemɔ mɛi pii anyɛ hu ni amɛkase ni amɛle. Mile akɛ shi Doctor Adjetey aba ŋkwɛ lɛ kɛ eba lɛ Ga, ekɛ shwɛ kwraa ni ji bɛ Sweet Adjeley nyɛmi nukpa. Nyɛmi, miiŋa bo ee. Doc, Doc. Wɔha bo fans yɛ biɛ nɛɛ, wɔha bo fans. Doc, Doc. Efee tamɔ wɔmiishi ma yɛ mli ee. Mile akɛ shi ekwɛ. Ekwɛ. Awo, ofainɛ wɔhiɛ kpako nɔ ee. Awura Tsotso. Nyɛsɛɛ, mile akɛ mikɛɛ bo akɛ mibasra lɛ. Ni afee banku ko eha mi, miyeko eko dã. Banku lɛ, no mli ahiɛ yɛ nɔ ni ahiɛ yellow. Efee akɛ miye yellow, miye nɔ ni akɛ yellow corn nɛɛ fee lɛ eko. Eje gbɛ ŋɔɔ kpakpa. No hu kɛ eshitɔ kɛ ekenaŋ. Wɔsha eyi mfoniri po. Shi mfoniri alaaje. Kwɛ, Adiana to lɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food madam. Ao, food madam. International food captain. We'll show you how to make pizza, jollof, banku and okro soup, sushi and pastries. All this and more. Sweet Adjeley. Go, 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 gaga, go. Sweet Adjeley. Go, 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 gaga, go. Sweet Adjeley. Kwɛ, Adiana to lɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food madam. Ao, food madam. International food captain. We'll show you how to make pizza, jollof, banku and okro soup, sushi and pastries. All this and more. Sweet Adjeley. Go, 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 gaga, go. Sweet. Okai okwɛ Ablade TV lɛ, ni mi Nii Obodai ato pra to nam tɔgba shɔŋ kwa oso nu kɛ bɔ gbɛ nɔ nɛɛ, ofainɛ bɛ o share, ni bɛ o subscribe, ni bɛ o like. No ji akɛ shi wɔshɛ odaseyeli ŋlɛ nɔ, aloo gbɛfaŋ yɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Ni mɔ klɛŋklɛŋ ni baaye wɔnyɛmi yoo Sweet Adjeley he odase lɛ ji lɛ diɛŋtsɛ gbogbo hekalɔ. Agbɛnɛ mɛi komɛi kɛ wiemɔ ko eba akɛ lɛ diɛŋtsɛ tsotso mli tso. Minyɛŋ makane lɛ, matsɛ gbɛi lɛ jogbaŋŋ shi Husby Tanko nɔ ni eye wɔnyɛmi yoo lɛ he odase. Ofainɛ oba kɛ. Ni mabi akɛ mɛni ji ogbɛi ni afii enyiɛ yɛ nɛ nyɛhi shi? Ofainɛ, migbɛi ji Isaac Tetteh Kwei. Okay. Ni wɔhi shi nɛɛ 17 years. 17 good years. Wɔha nyɛ momo, gbalashihilɛ kã shi akɔ nakai shi. Nyɛhi shi ni nibii yaa lɛ jogbaŋŋ, wɔha nyɛ momo. No kɛ Tetteh Kwei lɛ, nɛgbɛ ojɛ, Ganyo ji bo, nɛgbɛ ojɛ Ga? Jɛ, mimami jɛ Osu. Okay. Ni mipapa jɛ Osu Ashinte. Oh. Mimami jɛ Osu Kinkawe. Okay. Ni mipapa hu jɛ Osu Ashinte. Osu Ashinte. Ewɔ Osu gbekɛ. Mi diɛŋtsɛ mina ni eŋɔɔ wɔnaa akɛ shi wɔkɛ bo ekpe. Shi kɛ mibi bo akɛ, te ona Sweet Adjeley enifeemɔ eha tɛŋŋ, akɛ eho nii srɔtoi yɛ kpaa nɔ, te ona lɛ oha tɛŋŋ? Nihoomɔ. Ni ebɔ mɔdɛŋ, ebɔ mɔdɛŋ. Bei komɛi kɛ miyana lɛ ni eho nii, ni mikɛɔ lɛ akɛ eyajɔɔ efee. Kɛjɛ leebi kɛtee shi. Ebaadamɔ nihoomɔ jɛ kitchen lɛ. Ebaadamɔ jɛi aahu kɛjɛ kɛyashi gbɛkɛ. Be ko lɛ majɛ nitsumɔ maba. Ni edamɔ shi lolo. Kɛ eba, ebata shi 2 minutes nɔ etee, gbɛkɛ makɛɛ akɛ. Ao. Nuu ni tsui ye kɛha eŋa. Ejaakɛ nitsumɔ atsɔɔ kɛ mɔ mli nɛkɛ sumɔɔ ni etsu kɛ mlijee lɛ. Shi no hu ha ni wɔyɔseɔ behind the scene nɛɛ akɛ nibii komɛi ni ekolɛ wɔna akɛ shi afee within ekolɛ 20 minutes aloo be ni eyakɛtsɔ, atekɔ no ji akɛ shi several hours ni deŋme kɛ nibii fɛɛ yɛ mli just kɛ bɔ ni afee ni nii aba out jogbaŋŋ. Mina akɛ shi nakai nɔ ko naa. Hewɔ kɛji eje kpo nɛkɛ, bɛ biɔ ni wɔkɛ maŋbii wɔbaa appreciate effort ni no ji akɛ shi wɔnyɛmi yoo lɛ kɛwo nii lɛ mli lɛ. Mina akɛ ni wɔfeɔ fɛɛ yɛ wɔsɛɛ ni etsu nii lɛ wolo lɛ. Mabi akɛ, Sweet Adjeley lɛ, jeee yɛ nihoomɔ po mli pɛ, shi lɛ akɛ shi oŋa, kɛji okɛ mi Obodai kpe trukaa, ni oya describe lɛ aloo oyatsɔɔ lɛ kɛha mi lɛ, mɛni obaakɛɛ yɛ oŋa lɛ? Ni enɛ lɛ yɛ osɛɛ ebobo toi. Namɔ ni kɛha bo? Sweet Adjeley, enɛ esa ni makpa camera mli nana. Sweet Adjeley. Anɔkwale, yoo ko ni, egbɛi ni akɛwo lɛ Sweet, egbɛi diɛŋtsɛ, nakai nɔ eyɔɔ. Eyɛ sweet. Eyɛ sweet, enɔ fɛɛ nɔ yɛ ajɔ, you know, jeee mɔ ko ni ewieɔ pii. Hewɔ ni kɛ okwɛ ehe fɛo lɛ hu. Oh, no mɔ lɛ aba kwraa. Ei, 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 wɔnyɛmi yoo lɛ tsɔ efio, eni onɛ, wow. Eyɛ fɛo pam, efɛo lɛ aba. Oh, agbɛnɛ enifeemɔ, I mean, nɔ fɛɛ nɔ gbɛi sa lɛ. Nyɛnu ohiŋmɛi yɛ fɛo. Ejaakɛ, no oya, okɛ lɛ yashara, aloo okɛ yoo yashara, yoo ni yɛ subaŋ, yoo ni he jɔ, yoo ni hiɛ ka shi, yoo ni le nii, yoo ni hiɛ wa, yoo ni ŋaa yɛ ehiŋmɛi mli. Ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ, obɔ, okata fɛɛ. Okay. Mifee lucky. Yoo, mada Nyɔŋmɔ shi, yeah. Okay. Atsɛɔ mi Mariam Yɛmole Yɛmo. Sweet Adjeley lɛ, minyɛmi tuuntu ni. Wɔ fɛɛ wɔnii kome. Agbɛnɛ hu lɛ atsɔse wɔ yɛ shia kome mli, yɛ Labi, yɛ Pawan Junction. Ni be ni wɔje nɔ akɛ gbekɛbibii lɛ, wɔsumɔɔ too kroko shwɛmɔ waa. Ni minyɛmi Adjeley sumɔɔ ni ebaaho nii. Kɛ ashwɛ too kroko nɔ lɛ, eyawo tsɛnsi jɛ, abaafee niyenii, abaafee niyenii. Ni wɔbibii lɛ mli po kɛ efee niyenii lɛ, jeee nɔ ko bibioo. Hewɔ be ni wɔbada nɛɛ ni mina lɛ YouTube kɛ Facebook ni eho nii lɛ, efeee mi naakpɛɛ. Akɛ esumɔɔ niyenii, esumɔɔ nihoomɔ, ni ehoɔ lɛ fine. Hewɔ Sweet Adjeley ji gbekɛ ko ni esumɔɔ gbɔmɔ. Ehe hu jɔ. Eshi wɔ mla mli ni efã gbɛ kɛtee ablotsiri, kɛtee mami ŋɔɔ eyahi jɛmɛ fioo. Nyɔŋmɔ duromɔ ni esɛɛ bafata wɔhe yɛ shia ekoŋŋ. Kɛ nihoomɔ nɔ, no nɔŋŋ ni ekɛtsuɔ nii. Hewɔ miikɛɛ akɛ nitsumɔ ni etsuɔ, etsu lɛ jogbaŋŋ. Mɛi hu ni kwɛɔ lɛ, amɛkwɛ lɛ, mɛi akwɛ lɛ koni no mli lɛ, ekɛtsɔ nii atsɛ yɛ mli. Miikpa nyɛ fai. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Eko. Mile Naa Etseko tamɔ 5 years nɛ. Ekɛ ejieɔ etsui mli fɛɛ kɛhaa mɔ, kɛ ekɛ mɔ yɛ. Ebuɔ mɔ. Ewiemɔ po, kɛ ekɛ bo baawie po, eyɛ heshibaa mli, ni ekɛ bo, like, ekɛ mɔ ewie kɛkɛ. Eyɛ heshibaa kɛ mɔ wiemɔ, ebuɔ mɔ, ehaa mɔ nɔ. Kɛ nii po yɛ edaa mli po lɛ, ebaajie eha bo ni ejwɛŋ he. Hewɔ misumɔɔ esane lɛ hu kɛ eba nɔŋŋ, ebato mi yɛ mishop lɛ naa. Kɛ eho nii, be ni ebaa keep, ni ehoɔ nii lɛ yɛ, ehaa kɛ nibii, efeɔ mi fɛo because jeee mɔ fɛɛ mɔ hoɔ nii ni e-clean, be ni eho nii e-clean kɛ nibii. Jeee mɔ fɛɛ mɔ feɔ nakai. Hewɔ enibii bibii nɛɛ hu hewɔ misumɔɔ esane jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Majɔɔ naa akɛ ewu fɛɛ because kɛ mikɛɛ mawie, mafo. Yaafo ni baaje migbɛ mli. Ekɛ ewu fɛɛ nɔ ni amɛfee amɛha mi. Hewɔ mikɛɛ amɛ akɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Ni eha amɛ hewalɛ, hewalɛ saatsɛlɛ. Ni amɛkɛhi shi. Nɔ ni efeɔ hu lɛ, mɛi pii ji mɛi ni supportɔ lɛ. Hewɔ eya nɔ ni efee. Enɛ pɛ miyɔɔ ni makɛɛ lɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Naa Adjeley. Minyɛmi yoo ji Sweet Adjeley. Eji mɔ ko ni eyɛ heshibaa waa diɛŋtsɛ. Ekɛ bulɛ haa mɔ fɛɛ mɔ, ni etsui mli tse naakpa. Agbɛnɛ hu lɛ, eji mɔ ko ni haa mɔ nɔ waa. Kɛ okɔ eniyenii hoomɔ nɛɛ he lɛ, ejieɔ gbɛ etseɔ ehe ni ehoɔ lɛ fine. Bɔ ni kɛ mɔ ko ta sɛɛ, ebaaba etsine po akɛ ebaaho eko ni eye. Ni kɛ etsɔɔ mɛi anii, ejieɔ gbɛ ni etsɔɔ amɛ jogbaŋŋ kɛ emlijelɛ. Kɛ mɔ ko ni leee nakai nii hoomɔ po hoomɔ, ekaseɔ bɔ ni ahoɔ lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ miibi mɛi fɛɛ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ni nuko Sweet Adjeley he lɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔmiikɛɛ mɔ akɛ shi ebɔ mɔdɛŋ YouTube kɛ Facebook, Sweet Adjeley yɛ jɛmɛ fɛɛ ni eho nii. Wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔye wɔbua lɛ. Mɛi wɔtsɛɔ lɛ Miss Ghana. Shi eŋɔɔ naa waa akɛ shi bianɛ ebakase bɔ ni ahoɔ nii, ni ele nii nɛɛ hoomɔ jogbaŋŋ. Eho banku ŋmɛnɛ kɛ shitɔ kɛ loo ni asha, eloo ni ashi. Ni wɔye ni wɔmiishɛ wɔhe. Ni nii nɛɛ hu lɛ, be ni eŋɔɔ jogbaŋŋ, misɔle ni akɛ shi ena gbɔmɛi wuji wuji ni baakase yɛ edɛŋ. Ni be ni mibra hu tsɔ, ehii hu baanyɛ akase ni amɛkɛwa amɛŋamɛi. Ni minyɛmi Adjeley be ni nii nɛɛ hoɔ nɛɛ, eya nɔ. Eya nɔ waa, emia ehiɛ koni etsɔɔ mɛi. Akɛ ebaanyɛ etsɔɔ mi ni ekɛtsɔ star. Ni miyɔɔ akɛ shi ebaatsɔɔ mi because etsɔ star po emɔ because kɛ ebi kɛ ebashi nakai wɔtsɛɔ lɛ. Wɔtsɛɔ lɛ Miss Ghana. Ni bianɛ ebatsɔ nii star. Bɔ ni mishi. Hewɔ Naa Nyɔŋmɔ afee lɛ dromɔ, ni ekɛshɛ, ni ekɛshɛ, ni ekɛya hiɛ. No pɛ ji nɔ ni mawie minyɛmi Adjeley. Wɔkɛ wɔ ŋmɛnɛ sanegbaa fɛɛ miiba naagbee shi kɛji obaasumɔ ni okɛ Sweet Adjeley ena shramɔ, eyibɔ lɛ yɛ be fɛɛ be ni obaanyɛ ni okɛ lɛ ana shramɔ. Wɔbaakɔ enaamu wiemɔ ni agbɛnɛ wɔya wɔhiɛ. Dani wɔbaato kplɔn ni wɔbaaye nii nɛɛ, onyɛmimɛi saŋŋ amɛye ohe odase kɛ bo diɛŋtsɛ ogbogbo hekalɔ. No mli ni amɛwieɔ nibii nɛɛ fɛɛ about you lɛ, te ofeɔ ohe tɛŋŋ naa? Esa mihiɛ waa akɛ shi ekolɛ be ni mida nibii po ni mileee akɛ shi nakai ji bɔ ni ajwɛŋɔ yɛ mihe, ajwɛŋ nibii. Nakai bo. Shi amɛwie nibii kpakpai, no tsɔɔ mi akɛ kɛ ofee esha hu shi kɛ okwɛ naa nyɛ mɔ ko kɛ eko eba wo mli. Hewɔ esa mihiɛ waa. Wɔmiida Yehowa shi. Kɛ wɔtee social media hu lɛ, nibii komɛi ni mɛi ŋmaŋma lɛ, no ji akɛ shi ejeɔ ŋmɔ jogbaŋŋ. Mɔ kome nɛkɛ kɛɛ, her simplicity and humility is evident in everything she does. Thanks, Sweet Adjeley from the Sweet Team. Bɛ Sweet Team ko yɛ jogbaŋŋ. Okay, Sweet Team, we are here to support our beautiful sister. Wow, Sweetie, I really admire her paa. No ji akɛ comment lɛ kɛji wɔbaakane lɛ, wɔnyɛŋ wɔgbe naa. Mɔ kome kɛɛ, Lily Akowa kɛɛ, for me, this lady has really made me a better cook. Oh, I thank God. She make cooking so easy and nice. God bless her. Amen. Hewɔ wɔmiida Nyɔŋmɔ shi kɛha he ni ekɛ wɔnyɛmi yoo lɛ shɛ kɛ lɛ hu hiɛwaa kɛ dedication ni bɔ ni blɔfo baakɛɛ ni ekɛtsu enii lɛ, ni wɔkɛɛ Yehowa awo mli obɔ eha lɛ. Eha ni nɔ ni efeɔ lɛ ejɛ shwelemɔ mli. Bɔ ni eyɔɔ amrɔ nɛɛ kɛya shwelemɔ mli. Kpaŋmɔ fɔŋ fɛɛ kpaŋmɔ fɔŋ ni mɔ ko akpaŋ yɛ ehe lɛ, Yehowa ewo etsa afɔ. Ni no ji akɛ shi be fɛɛ be lɛ kpaa ni ebaagbala, ebashwie edudɔ naa eha wɔ, ejaakɛ wɔsumɔɔ lɛ jogbaŋŋ. Wɔmiimu wɔsanegbaa naa shi ale nɔ kɛji oyɛ ŋaawoo wiemɔ ko ofainɛ obaanyɛ ni okɛshwie jara. Agbɛnɛ hu lɛ, blɔfo baakɛɛ your plans for the future. Ŋmɛnɛ nɛkɛ wɔna akɛ shi o-brand lɛ yashɛ. Ŋmlɛ ko nɔ nɛkɛ. Nɛgbɛ osumɔɔ ni eyashɛ some years back? What are your plans for the future? My plans for the future ji akɛ one Sweet Adjeley brand. Sweet Adjeley brand kome baahi shia fɛɛ shia mli. akɛ Sweet Adjeley baatsɔ shia teŋ gbɛi ni he fɛɛ he lɛ gbekɛbii po ni baaba abaakɛɛ, ee, yoo nɛɛ ni atsɛɔ lɛ Sweet Adjeley, etsɔɔ wɔ enɛ, etsɔɔ wɔ, etsɔɔ wɔ enɛ. Ni gbekɛbii lɛ lɛ hu kɛbaabu amɛhe. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, mawo minyɛmimɛi oblantai ni baa fɛɛ ŋaa akɛ, kɛ nɔ ko kã ohiɛ ni otaoɔ ni ofee lɛ, nibii komɛi kɛ mɛi komɛi baabɔ amɛhe wɔ mɔdɛŋ akɛ amɛbaatsi onaa shi. Daa nɛɛ, bɔɔ wɔ mɔdɛŋ akɛ obooo mɔ ko toi, okwɛɛɛ mɔ ko, kaaha ni mɔ ko wiemɔ miijo onijiaŋ wui. Ejaakɛ kɛ obaadi mɛi anaa wiemɔ sɛɛ, nitsumɔ ni okɛbaafɔ ohiɛ akɛ obaatsu lɛ, okɛshɛŋ he ko shi. Look at your goal. Ni ole akɛ shi, as long as ni okpaaa nɔ ni ofeɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ hu baana omɔdɛŋbɔɔ, ni ebaawo bo kɛjɛ dromɔ mli kɛya dromɔ mli. Mada Yehowa Nyɔŋmɔ shi akɛ he fɛɛ he ni mishɛ ŋmɛnɛ, kɛ lɛ efata mihe lɛ kulɛ, ebaŋ mli nakai eha mi. Mida lɛ shi akɛ shi miyɛ wala mli lolo, ni miyɛ hewalɛ ni mikɛmiitsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Agbɛnɛ hu lɛ mada mihefatalɔ shi akɛ eyɛ mihewɔ tsui. Bei pii lɛ kɛ eshɛ be ni esa ni eyaka shi wɔ diɛŋtsɛ lɛ, ekpataa shi mifee kuklu kuklu. Fɛɛ mli lɛ enaa tsui ehaa mi ni ekɛfeɔ misɛɛ kɛ mibii lɛ lɛ hu. Obii lɛ lɛ bɔ mɔdɛŋ ejaakɛ bei pii abaakɛɛ hiɛ moŋ feɔ ni yei lɛ, bei pii amɛwaa amɛ aloo amɛfeɔ amɛsɛɛ. Shi enɛ wɔna bo ni wɔna akɛ shi lɛ akɛ nuu lɛ egbamɔ sɛɛ kpɛŋŋ. Kpɛŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔnyɛmi ofainɛ wɔda bo. Kɛ agbɛnɛ hu lɛ gbekɛbii lɛ bei pii lɛ kɛ eshɛ be ni esa ni amɛye nii lɛ, niyenii lɛ, camera, kɛ osha niyenii lɛ, niyenii ko ni shikɔŋ lɛ, be ni 1 hour baashɛ ni ogbe naa, ebaanyɛ take 4 hours. Shi amɛnaa mihe tsui ni amɛmɔɔ. Mida mimami, mibra, minyɛkwɛmɛi, minyɛmimɛi, micousins, mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ misɛɛ ejaakɛ shi amɛji foundation ni wɔkɛje Sweet Adjeley lɛ shishi. Amɛji shishikpa ni wɔkɛje Sweet Adjeley lɛ shishi ni lolo lɛ amɛfeɔ misɛɛ. Minyɛŋ magbe naa ni mida Sweet Team lɛ shi. Sweet Team. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ suɔmɔ ni nyɛkɛsumɔɔ mi, nɔmɔ ni nyɛnɔɔ yɛ mihe, bei komɛi kɛ miikwɛ nɛkɛ efeɔ mi fɛo. Ejaakɛ nyɛŋmɛɛɛ mɔ ko mɔ ko kwraa gbɛ ni ewie nɔ ko ni esumɔɔ yɛ mihe. Mida nyɛ shi jogbaŋŋ akɛ nyɛyaa nɔ ni nyɛfea misɛɛ. Nyɛkaia mi hu yɛ nyɛsɔlemɔ mli daa nɛɛ. Bɛ wɔ ni wɔbaa, Doc kɛ Mami kɛ agbɛnɛ mihefatalɔ. Wɔkɛɛ wɔhiɛ nɔ ko fioo ni bo wɔkɛbaake bo for onitsumɔ kpakpa ni otsuɔ yɛ wɔ Ga kpokpai nɛɛ nɔ. Wɔmiida bo shi akɛ onitsumɔ wɔ hu esa wɔhiɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ ni miida Ma kɛ Doc kɛ Husby kɛ nyɛmimɛi fɛɛ shi akɛ nyɛyɔse wɔnɔ fiofio ni wɔfeɔ. Emli tsi jogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ agbo agbo. Miitsɛ minyɛmi nukpa ni ji Doctor Mark Adjetey Abang, ni miitsɛ wɔmami bɛ Auntie Tsotso hu, kɛ nyɛmimɛi fɛɛ, nyɛmi Joel, kɛ mɛi ni shwɛ fɛɛ akɛ shi mi hu miida amɛ shi kɛha bɔ ni amɛto nii nɛɛ he gbɛjianɔ ni no ji akɛ shi eba mli lɛ. Yoomo lɛ nyɛsɛɛ, ekpee mi kɛba shia ni wɔto kplɔŋ hu fɛfɛo nɛkɛ shi no mli lɛ obɛ around. Wɔ enɛ hu eba compliment lɛ jogbaŋŋ kɛ weku nɛɛ amɛyiwaladɔŋŋ ejaakɛ amɛmɔ mli jogbaŋŋ. Be mli ni camera ni wɔkɛshaa nii nɛɛ wɔ raise funds ni no ji akɛ wɔkɛaahe lɛ, no ji akɛ shi weku nɛɛ amɛmaje mi ni wɔkɛfata he ni eye emuu lɛ. Be fɛɛ be kɛ mafee video ko nɔ, no ji akɛ shi amɛha mi feedback. Sweet Adjeley eshare mi content lɛ, wɔmiikɛɛ eyiwaladɔŋŋ. Be ko po miyɛ he ko ni mɔ ko hu tamɔ bɔ ni owieɔ nɛɛ, mɔ ko yawie nɔ ko about me. Ni yoomo lɛ nɛɛ nu he, oya kɛ mla ni etswa mi yɛ he. Ni ekɛ mi gba sane ni wɔkwɛ bɔ ni ebi ni wɔfee ni lɛɛlɛŋ wɔbafee ni wɔku nɔ fɛɛ nɔ naa. Ahaa, wɔkɛjije nakai ekolɛ, nyɛ truka ni nɔ ko baanyɛ ebaje migbɛ nɔ ni esa ni eba lɛ. Wɔmiida nyɛ fɛɛ nyɛ shi. Mi Nii Obodai Tɔgba Ashong nɛ. Miida nyɛ nuu Joshua Tawia Adom, Rosemary Kɔkɔ Anyigba kɛ Sophia Nelson shi. No ji akɛ shi Mami Mertin Tamaklo, Mami Gift Mertin Tamaklo, oshɛ wiemɔ mikɛha Sweet Adjeley, wɔ mami ekome ni atsɛɔ lɛ Madam Gift Mertin Tamaklo, ekɛɛ akɛ shi miŋa bo miha lɛ, ni mile akɛ ebaakwɛ. Ofainɛ eshɛ wɔnyɛmi yoo lɛ dɛŋ, kɛ agbɛnɛ Ruth Basin hu, eya University of Education, we ni eba, lɛ hu eyɛ business fioo, ekɛɛ ebaabatee bo nɔ ko fioo. Enyɛ ebashɛ wɔŋɔɔ ni wɔkpa nɛɛ, hewɔ wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ wa biɛ nɛɛ. Tswa, ni omanye aba. Kwɛ, Adiana tolɔ gbɔnɔ nɛkɛ. Kɛ mli bota, kɛ mli fish. Na Sweet Adjeley, mba o, to mi ogbɔnɔ. Continental food, madam. Ao, food, madam. International food.